Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Tur dia un ganadó garantisa di mil florin ku kada kompra di weganan partisipante di Lotto. Awe mi ta kumpra Lotto mi gano. Kachi kachi awe mi ta trit paso makano. Kachi kachi tur dia chens pa gano. Kachi kachi ha ku katochi so dia kuano big four. Mini mega ku mega plus. Kachi kachi lucky tres Kòrsou multi Lotto sinku. Kachi kachi insta cash ku Lotto di dia. Ku kada kompra di weganan di Lotto di mèrdia òf anochi ta risibí un sèt di number di Kachi Kachi. Kampaña ta válido te ku 31 di desèmber. Ban p'e! Lotto, e loteria di Aruba, kambiando bida. Ring ding dong, ding ding dong dong, ding ding dong, nos ta canta. De temporada di fin di aña, luna e bisi un bendicion. No ta importa unda bo ta, Seita ta conecta. Ring di alegria, ring di bendicion. Un danki na Seita, treciendo conexion. Live ring tanto muziek, YouTube riba repeat. Happy Pam di Pasco. Ring di Seita, nos ta canta. Basta mundo, conecta bo. Y magia di Pasco. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I esei parti basta aña mi hermano a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi desidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Ora mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e E manera di laser ei, sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo boa. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer. Pero promé, laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Aruba! Bin celebra cu nos 70 aña di Carnaval! Seitar ta presenta A Tribute to 70 Years of Carnival Music, Carnival Music, Music, un concierto di gala cu boso no kier perde! Perde! Prepara bo mes pa biaha door di ritmonan y melodianan di nos cancionnan di Carnaval presenta pa un big band masha grandi mes, acompañando nos local legends, cu lo repasa shete decada di roadmarchnan di Aruba su Carnaval! Join nos 5 di januari den Renaissance Convention Center pa e evento historico aki. Ticketnan ta bai ta obtenibel via pay dot away pa solamente shen dollar, shen dollar. Pa mas informacion sigui Seitar su event page riba nos pagina social di Facebook. Baconator fans, check esaki. Wendy's a duna net un toke extra. Nobo, nobo. Teriyaki Baconator. Seis strip di bacon. Teriyaki Baconator. Un toke Hapones. Teriyaki Baconator. Ta Wendy's di mes. Por tempo limita. Ban buske. Teriyaki Baconator. Dushi. Teriyaki Baconator. Wendy's, different inside and out. Nagico ta comparti e magia di Pasco cu su campaña di Santa's Mailbox Raffle. Tur cliente, tur cliente? Uhum, tur cliente di Nagico por participa pa gana premio, incluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishita nos oficina na Dakota y participa den nos campaña. Nagico Insurances, Fast, fair and always there. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira ta esun ki bo ta mira. Airtec so tinele. Ban selebrá hunto un aña kaminda nos ta yama danki pa e konfiansa ku abo, nos kliente, a pone den nos. Komo bo provedor di konekshon, nos ta sigui hasi nos máksimo pa e ta posibel pa abo por kompartí amor i felisidat sin limitashon di distansha. Un isla chikí ku konekshon mundial, e mihó konekshon pa laga bo sinti bo konektá. Djis sa ku nos meta ta pa semper nos stay den bo momento di nesesidat. No ta importá e dia, e ora o e momento den bo bida. Pues, e aña aki nos kier yama abo danki. Felis dianan di fiesta! It's a Christmas wish for all of you Get a no fee loan from RBC It's true. E Pasco aki bo deseo por bira realidad. Cu un prestamo sin gastonan adicional di RBC, lo bo tin cinco oportunidad pa gana te hasta 5000 dollar It's a cash. Christmas wish for all of you Get a no fee loan from RBC It's true. Pa mas informacion subi rbc.com slash caribbean slash christmascash, suheto na criterionan normal di prestamo, condicionnan ta aplicabel. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Un bon bini den e noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Un bon apetit si bo ta bai come, un bon probecho si bo a come caba. Bo ta buscando algo di come, mi kier a bisa bo cu e restaurantnan ta warda bo na e momentonan aki. Cora bon cu Red Fish ta habri di djamars pa djadumingo. Djaluna e ta sera. Esey ta Red Fish cu tin e pisca sabroso. E ta keda na Orange Plaza. Number di telefon 280 66 66. Bo mochi di Jampou, bo pisca cora hente, bo filet di pargo, bo cabaron den saus di garlic y tur esaki ta loke nan por ofrece bo tur dia aya na Red Fish cu excepcion di djaluna. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Nan ta habri y eyden bo ta haya Aroneis den e supermarket, cuminda dushi bo dilanti, nan ta sake pa bo diesun sinkuenta, diesdos sinkuenta, diestres sinkuenta, un bon tayo di cuminda pa bo saboria. Wendy's tin su salada, su baked potato, su galiña hasá y tambe su sandwichnan sabroso. Restaurant y tambe drive-thru di Wendy's ta warda bo. Kowloon Restaurant ta restaurant chines, esun mas popular na Aruba. Tur djamars e ta sera, habri di djaranson pa djaluna, non-stop. Nan no ta sera e dianan aki, djamarso nan ta sera. Bon cuminda tambe, sabroso, bo fried rice, roast chicken Chinese style, pork chop Chinese style, cut small. Tambe nasi goreng special, bo ta haya tambe 20 trinta un tremendo carni gemix den un saus di garlic pica masha dushi me, bo ta dale cu bo batata por di un bowl di fried rice y cla bo ta. Esey ta na Kowloon, 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta habri tur dia, djamars nan ta cera. Yama nan dos ochenta djesinko djesinko. Apart ku nan tin un menu di seafood, nan tin pa bo tambe tur dia dos kuminda komo special. Bo ta un sopi i bo por kis entre dos kuminda pa bo saboria ku ta parti di e special. The Grand Fish ta keda na Coral Plaza. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta Subway. Subway ta ei pa bo, anto e ta tur kaminda rònt di nos isla. Nan tin pa bo e salada, nan tin e sòp i nan tin tambe e wrap. E sòp ta bin den diferente tipo di pan. Sabori'é! Café Marielí, kumindanan krioyo arubiano, 583 1889 t'e number di telefon. Marina Pirata ta habrí tur dia ku eksepshon di djamars, djamars nan ta será. 585 71 50, seis ocha tardi. Nan t'ei i nan ta warda bo pa bo bin saboriá un bon piská prepará sabroso i tambe bo ta haya asta e filet di piská ku poko garlic riba dje den oyster sauce masha ku poko kalkó riba dje den oyster sauce hopi dushi pa bo saboriá. Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Kòrda bon, tur dia tin loto di dia. Tur djamars i tur djabierna tin Mini Mega Plus, Mini Mega, Mini Mega Plus. Tur djaranson, tur djasabra tin Loto Sinku. Tur dia tin Katochi i Lucky Tree i Instacash pa bo kumpr'é i gana mesora. Esei ta ku. Lotto. Kòrda hunga bo Multi X tambe, no lubidá hunga bo Multi X pa bo multipliká bo premionan di Lucky Tree òf tambe katochi ora bo gana. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Nan tin tur size i tur kolor pa bo. Nan ta print loke bo ke, nan tin e size ku bo ke. Yega serka nan i nan ta kla pa yuda bo ku e shirtnan geprint profeshonalmente ku mashinnan moderno. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri fo'i mainta kaba shete ora i mei pa asina bo pasa saborea un kofi i un bon desayuno, un American breakfast, un panini, un salada. Tambe merdia e lunch ta warda bo, e almuerso saboroso ku nan ta prepara den kushina di Eden Garden na Piedra Plat. Durante henter dia te ku seis or pasa bebe un te, Un koffie, komo un pida bolo, bai topa ku hende den, kombersá, tur esei Eden Garden t'ei pa bo. Hardcore Fitness Center, bo por hasi ehersisio na Hardcore i tene bo kurpa den kondishon. Bira miembro di Hardcore, nan tin hopi mashin mes pa abo por train. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Nan ta tint glas di auto, tint glas di oficina, bende bo seat cover, bende bo stuurwiel cover, adultonan mayor ta haya extra descuento, nos ta warda bo na Sha Wheels and More pa duna bo un tremendo servicio pa tint bo glas di auto, kita tint bieu pone tint nobo. Shete 37 39 39. Bingo Aruba! Kora bon, nos ta preparando pa e bingo grandi, djadomingo awor tin bingo normal, pero dia diesshete, Di december e ultimo bingo di binti 23 tin un pot completo na premio di 100.000 eldo, 100.000 florin. Y corda bon, cumpra bo ticket awo, dies vel, seis chens, shen florin bo ta paga p'e y bo tin chens di gana miles y miles di florin. E ultimo wega ta 25.000 eldo. Bo ta e weganan di 5.000, 3.000, 10.000. Asina nan ta keda krese i yega te na 25.000 ku ta e ultimo wega di Bingo Aruba pa dia 17 di december. I si bo kumpra awo e e ticketnan pa dia 17 bo ta partisipa den e premionan ku tur dia di dia 7 pa dia 16 nan ta saka huntu ku 24 ora dies ganadó un tur dia dies dia largo. Mil florin ku nos ta pone huntu ku Bingo Aruba 24 ora dot com i Bingo Aruba, mil florin na Do It Center pa abo por gasta. Esei te, no lubida. Meskos mi keda akorda bo riba Serbes Balashi, nos serbes nashonal. Serbes Balashi ta pa kòrá, ta nos serbes nashonal. Sabori'é den temporada di desèmber, tremendo serbes pa bo selebrá kualke okashon ku tin di aber ku fin di aña. Lucho Towing ta tackle bo auto. Nan ta yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu. 593 41 25 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. 583 14 15 Bo tèstnan di sanger ku bo ke hasi, hasié den un laboratorio akreditá i esei ta na Laboratorio Familiar. Carniceria Central. Carniceria Central ta caminda bo ta cuminsa bishita nan pa bo cumpra bo carninan, diferente tipo di carni pa bo prepara pa fin di aña, bo kerstdiner, bo almuerzo di Pasco, tambe bo almuerzo di aña nobo, e sopi. Tur tipo di carni na Carniceria Central. Schuin tegenover di Missy Playa. 582 41 17 Haci bo pedido trempan y pasa busca so. Esey te na Carniceria Central. Wind Creek Crystal y Seaport Casino te casino den corazon di playa. Weganan di mesa y wega di jackpot. Local y turista ta stima Wind Creek Crystal y Seaport Casino. De Olde Molen ta habri tur dia. Di shetor, perdon, di, di, di te ku tres or di mardugá den siman, te ku tres or di mardugá den siman i te ku sinku or, seis or den wikènt. I nan tin un trùk tambe awor, molen trùk, ku ta un trùk di kuminda pafó ku tin tremendo plèter, tremendo kuminda, tremendo sandwich. Nan ta habri dies or di anochi, dies or nan ta habri i nan ta sera den siman kuator. Den wikènt, seis or, shet or nan ta sera. Ke men nan ta warda bo pa bo bin kome bo burger, bo hot dog, bo platter, tur kos nan tin pa bo. Yega bo tin ku yega aya na e truck dilanti molen. Foot Fed di Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia. Kumpra un kado bon di Foot Fed di Birkenstock ku ta schuin tegenover di Citgo Boulevard. Pasun ku abo regalá por bai eskohé e slof di su gusto. Kòrda tambe ariba Backstage Salon pa bo manicure i pa bo pedicure. E mesun kado bon nan por us'é einan tambe na Backstage. La Moderna pa kus di pueblo. Bo ta buskando paña pa bo ta bon bistí pa kualke Christmas dinner, pa kualke okashon di selebrashon di fin di aña? Bai La Moderna. E kamisa, e dashi, e flus, e sapato Florsheim i tambe shimis, karson, blusa, faha pa hende hòmber i pa hende muhé. Flus pa mucha tambe tin. Yega na La Moderna den Pakus di Pueblo, den Kaya Grandi nan ta situá. Yega nos tei pa bo. Do It Center ta keda na Kamakuri, Sabaneta i Super Do It Center na Shaba. Bo ta buskando material pa trabounan di karpinté? Nos tin tur sruf, nos tin tur plywood, nos tin tur lata, tur biga. Yega bo tin ku yega serka nos. Nos ta bende pego, nos ta bende cement, betonmolen i hopi kos mas. Nos tin pa bo den nos warehouse grandi kaminda bo ta drenta ku bo outo, piki bo konan, paga na salida i sigui bo kaminda. I Super Do It Center tambe tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas, un supermerkado kompleto. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku un bintisinko ta e number di adultonan mayor. Sí, number pa adultonan mayor kaminda ku abo por den e kaso aki yama si bo ta sinti bo mes bo so komo adulto mayor i bo ke sa unda tin aktividat, nan ta bisa bo unda tin aktividat pa adultonan mayor. Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. E lugá aki ta kompleto. E tin tur loke bo mester pa bo bar, restaurant, Asta bo kushina na kas, tur tipo di weya pa kushina tur tipo di kuminda, tur tipo di kuchu pa kòrta tur tipo di karni, tur tipo di berdura, tur tipo di fruta, tur tipo di glas pa bo sirbi awa, biña, mimosa, cocktail, refresko, serbes, tur e glasnan aki bo ta haya na Wintun Home Center ku ta keda na Rudolf Arendstraat. Pasa bishita nan un rato. Nan ta warda bo i nan tin muebles tambe pa bo kambia ful estilo di paden di bo kas p'e temporada di fin di aña. Tur tipo di muebles. Nos por arma ful un kushina pa bo nechi nechi aya na Wingtun Home Center. Nos a traha bar di quartzstone, marmer òf granit. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Na San Nicolas Cool Squad ta keda. Bo ta buskando un airco. Pa fin di aña bo por drumi trankil den friu, sin ku kalor ta molestia bo, sin ku ta skucha desòrdu rònt di bo. Awel e ora ei bo ta bai na Cool Squad buska bo airco awe, 583 6367 i nos ta bin deliver pa bo. Candle oil, e mihó azeta, bòter kòrá, tapa preto. Esei ta candle oil ku ta den tur supermerkado bo ta haya candle oil, e mihó. Bekwil Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Kaminda bo ta mira e logo di Bekwil, ei bo tin ku drenta kumpra pasobra ora ku bo gana bo ta kobra sigur. Sorteonan di Bekwil Lottery ta sorteo di diario, Super Four i Super Five. Ecotec ta warda bo pa duna bo e servisio ku e baki sushi pa bo hasi limpiesa rònt di bo kas. Kòrta yerba, kòrta mata, hasi limpiesa, koe tur sushi benta den baki i nos ta bin busk'é. Servisio residensial, e touter tambe nos tin pa bo. Ecotec t'ei pa bo. Taco Bell, bo tin gana di kome taco, bo tin gana di kome burrito, bo tin gana di kome quesadilla, no ta problema. Taco Bell ta warda bo na Santa Cruz, patras di Corte na Kinikini Building y ariba Sasaki. Corda cu tucha mars ta Taco Tuesday. Esey nifica cu ora bo ta pidi un combo, bo ta pidi un combo y bo ta haya tambe, bo ta agrega un taco pa un cincuenta so. Esaki ta na Taco Bell so bo ta haye. All to Car ta warda bo tambe. All to Car ta bende autonan electrico, autonan di coriente. Autonan cu ta laga bo spar hopi. P'esey mes. Awe, bin test drive. Bo van di pasahero, bo van di karga, di gasolin, standard, automatic, eléktriko. Bin seka nos, laga nos bende bo un outo pa asina bo keiro traha i move riba kaya. Aruba, e e konsierto di Pasko, ok, mi kier rekorda bo ku e ta bai ta djasabra dia nuebe di desèmber. Esaki ta di Kibrahacha, di seis or pa ochor. Seis or di atardi pa ochor. Entrada ta gratis na Sentro Kibrahacha. Nan ta warda bo pa bo bin selebrá huntu ku nan un anochi di músika di Pasko. Gratis entrada ta. No lubida, Kampion Self Service ta warda bo y nan kier informa bo na Kampion cu nan tin e pargo pisca cora na mochi pa bo saboria con pida cabes pa sopi tambe. Mescos nan tin pa bo pisca cora di plato scama habri. Na Kampion bo ta haya dorau, mahi mahi. Na Kampion bo ta haya, scucha bon, awe ta bin. Picuda, bo ta haya tambe mulato, bo ta haya conofes. Tur e tresnan aki bin wak si tin ainda pa asina bo tempera e fin di aña. Conofes bon pa tempera, picuda bon pa tempera, mulato bon pa tempera, ta na Campeon bo ta haye. Si bo yo pica tempera pa bo saboria ke pisca. Banana pa bo hasa pa saboria ke piská. Pan dushi di gidek horná na kas krioyo den fòrno. Mainta tren pan mi stoma bashí, e pastechi tei, e krokèt tei, e hamburger tei i i tambe e ham and egg hamburger tur tei. I ko'i bebe tin malta, juice, refresko i asta iced tea. Ke men pasa na Kampion awe, bin buska bo kos, bin buska bo piská pa bo temperá, pikuda, mulato i tambe konofé sabroso. Nos ta kontinuá mesora ku e promé informenan p'e dia di awe. E promé informenan p'e dia djawe ta diesdos or mas 31 minuut. Un kordial bon tardi. Awe ya kaba nos ta riba djaweps. Siman ta kasi bai aki djaweps dia shete di desèmber pa mustra bo kon lihé dianan ta pasando ora ku aña ta kabando. Shete di desèmber djaweps nos yama bo bon tardi, bon bini den nos informenan p'e dia di awe. Na inisio di nos informenan. Mi tin un noticia masha masha tristo mi kasi mi masha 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 um, duele y tristo. Awe mainta trempan ora mi a lanta mi a tuma nota di e noticia tristo ku Catrin Teofil a bai sosega. Um, si bo ta di Dakota, bo conoce famia Teofil. Seis ruman muhernan ta y nan no ta esun ke boca di mas chikito. Catrin probablemente esun mas grandi. Catrin m'a papia cune den fin di siman mi tabata na Peru y e ta mama di e mucha homber Michael cu a gana e premio miyonario di loto ultimo. M'a papia cu Catrin y e tabata masha masha contento, e tabata feliz, e tabata na Bogota, Colombia. El a bay cerca un famia cu a huur cas fe dje pa hopi aña y el a el a bay keda un par di tempo y nan cerca nan, bay pasa un par di dia di di vakantie, su yu a yam'é y e ta contami con e yu ta yam'é bis'é, Mami, mi tin un co'i bisa bo. Um, bin Aruba pa mi bisa bo. Ante te bise, tende ta hende grandi mi ta, no hasi wega ku mi, paso bo mesa. Ta hende malo mi ta, te bine bin Aruba, bin Aruba, ante yu por aguanta, e yu mi sera bise ku mami, m'a gana premio di loto. Em, hopi contento, el a, el a subi su avion, djaluna ka pasa el a yega Aruba. Djaluna el a yega Aruba. Bon bon, su rumannan ta bisa mi, mi a papia ku Annie, ku Ann, de dos e rumannan morocho awe. Segun mi Annie ta na New York na momentonan aki, nan ta di di bishit e yu hòmber Mike a gana loto tambe ta na New York ku famia. I awe mainta a mardugá un or, un or i mei e kasá a bin haña Katrin den su soño, algo pas'é, el a haña, nan ta kere, dòkter konstatá ku el a haña atake di kurason i el a fayesé. Ku hopi dolor mi kurason pasobra den fin di siman e ta app mi i bisa mi e ta biniendo Aruba. E ta bin Aruba, e ta felis pasobra su yu ku ku ta traha den kompania di tour ta bende tour ku turista ta struggle gana su plaka di tip ke plaka di tip e yu a bai lo kumpra un loto dal un punto dos mi sa kuantu ta ta gana un bon suma. Esaki tabata mi ultimo WhatsApp ku bo tene? Bo nan skucha Katrin kombersá ku mi. Ay Patrick, mi ta tin hopi ku e hasi, ba kada henter di riba kai su mañan mi ta yega Aruba. Mi mester ba hasi mi huña, mi mester ba hasi esei. Ta sa miedo ma e sali riba kaya. So mi ta tin miedo nan secuestra mi. Manera nan hasi ke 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 e e futbolista su tata, dor ke el a haña plaka bo mester nan mi ta tin ta sa miedo. Anyway mi ta awor mi a yega kas, pero bo por sa ke mañan mainta tambe. No ta number e numbernan ke tini ta number di su yunan. Fecha di nasementu, el a kombiná fecha di nasementu di su yunan, di tur su yunan. Esei el a hasi. Pero anyway Patrick, hopi hopi danki. Patrick i mi ta hopi kontentu. Danki ruman, mi sa ku bo ta ku mi. Ta famia nos ta, oke? Felis anochi. Tabata e ultimo WhatsApp ku mi haña di Katrin. Mi kier kompartié pa bo mira e felisidat ku ta biba den su kurason. E ta asina kontentu. Katrin ta mama di tres yu. Dos yu ta biba na Hulanda i e tin su yu hòmber Michael ku ta biba na Aruba ku defakto a tuma su e ta Katrin ta ta kore tourbus etcetera. El a pasa e vergunning pa su yu hòmber ku a sigui. Katrin a bira grandi in the meantime. Anto awoki e Su rumannan asta ta kere ku e felisidat di e asuntu ki di gana loto lo por a afektá ku su kurason want'é. Pero nan no a mir'é ta bin, e no tabata malu. Katrin semper kontentu, el a bin. Ayer e ta kore den kaya di Dakota ta kumindá tur hende di Tarabana. I Katrin tin un lugá masha speshal den nos kurason. Katrin ta masha pegá ku mi mama. Pari. Tempu atras mi omo Moan bani Pacifico Dakota a fayesé i Katrin tabata huntu ku tur rumannan ta ta promé hende na entiero i e último hende tambe despues pa keda ku nos. Masha masha kon bai te kas mesa te laba man Esei ta famia Teofil i mi por a kere mente ora ku mi a mira riba Facebook di Annie ku Annie ku ta bisa ku nan ruman a fayesé den su soño mardugá dor di un atake di kurason. Na su yunan, na henter famia Teofil, su kasá, mi palabranan di kondolensia. Mi komand'é ku famia ta biniendo, su yunan ta biniendo for di Hulanda, su otro yu ku ta fakansi na New York ta yega mañan. Hopi hopi forsa den e momentonan difísil aki pa famia un por kabi komprondé kiko a pas'é paso. Ayera ta alegre, ta kore, ta kumindá bo mesa, pasa grita tur hende Dakota di felisidat pasobra su yu a gana loto, imaginá bo. I awoki el a el a fayesé. Palabra di kondolensia na tur e rumannan i henter famia Teofil den e momentonan di tristesa aki. A bira diesdos or mas 36 minüt. Un notisia ku tambe ta halando atenshon hopi ta e desishon di AZV resientemente pa anunsiá ku ta bai kòrta den e laboratorionan ku abo por bai. Kiko ta pasa? Ora ku spesialista manda bo un laboratorio, desde promé di yanüari bo por skohe entre Landslab, e laboratorio nashonal, esun di hospital, òf si bo ta biba pariba di brùg bo por bai e laboratorio di IMSAN. E notisia aki no a kai den bon tera serka por ehèmpel e. Laboratorionan privá i por lo ménos un di nan a ekspresá su mes aki riba bintikuater ora. Desishon di AZV pa prohibí pashèntnan pa bai e laboratorio ku nan kier pa tèstnan di spesialista, inkluyendo laboratorio familiar na unda ku ta bayendo pa mas di 37 aña kaba, lo afektá e komunidat inmensamente. Esaki ta preokupashon ekspresá pa e direktor di Laboratorio Familiar NV, lisensiado Irene van der Linde. E profeshonal aki ta konta ku pa 37 aña Laboratorio Familiar, e promé laboratorio privá na Aruba, ta forma parti integral di e sistema di salud di nos komunidat. Mi a traha asina duru i inkansablemente pa konstruí un laboratorio ku un servisio amabel, un ambiente ku konfiansa i un laboratorio akreditá. Nos pashèntnan ta stima nos, pero pa añanan largu nos a sinta ku nos ta keda persiguí pa AZV sin ningun motibu. Nos a gana tres kaso den korte kaba durante aña 2004 pa aña 2011. Dòkter van, señora van der Lende ta sigui konta ku ora nan a kere ku por fin e persekushon a kaba i ku nan por sigui traha na pas, pa sorpresa a haña un otro anunsio kruel ku AZV lo bai prohibí e pashèntnan ku ta ku ta ku nan pa dékadanan kaba ku nan a traha hopi duru pa gana nan konfiansa i kariño i ku e benefisiando hopi tempu kaba di e servisio amabel i di kalidat di hasi uso di nan laboratorio pa nan tèstnan di spesialista. Ayer i awe mi a haña basta reakshon despues ku e anunsio di AZV a sali den prensa. No solamente pashèntnan pero tambe famia, amigo i konosínan ta asombrá i ta puntra kiko ta e motibu pa tuma un desishon asina. Asina Irene van der Linde ta bisa. Laboratorio Familiar hamas ta meresé un trato asina despues di 37 aña di su servisio ekselente pa komunidat, entre otro, servisionan na kas pa ku pashèntnan ku no por yega na e lab semper a kumpli ku kualkier eksigensia ku AZV a bin kuné. Esei ta por lo ménos un di e reakshonnan, manera bisa bo di señora Irene van der Linden. Un rato pasá, sinembargo, AZV a emití un komunikado di prensa nan ta bisa lo siguiente, Ayera nos di AZV a tuma nota di un artíkulo di binticuatro ora den cual e laboratorio familiar ta duna su su opinion tocante e decision pa un maneho nobo entrante prome di januari 2024, 2024 pa e laboratorionan. Aki ta unda señora licenciado Irene van der Lene ta bisa cu e decision ta un sorpresa completo y un persecucion. Como seguro, AZV Kier aclaria cu e decision aki no tin nada di haber cu ningun tipo di persecucion. Desde introduccion di e ley di azv a trata varios bia pa yega na tarifanan transparente a base di cifranan y a base di e structura di gasto di laboratorionan. Pa hopi aña a trata di un a trata di tin un contract por escrito pa por tin claridad tocante condicionnan bou di cual ta cubri e servicio y ki ora no. Laboratorio Familiar semper a nenga di firma un contract formal cu azv. AZV ta lamentá ku laboratorio familiar ta skohe pa bisa ku e introdukshon di un maneho nobo ta un sorpresa pa motibu ku e mes a uni su mes na e otro laboratorionan privá pa bai korte pa bringa kontra introdukshon di e maneho nobo aki. Pa medio di un komunikado fechá 25 di ougùstùs di aña 2023, AZV a informá tur asegurado di e kaso sumario aki ku e laboratorionan privá a lanta i unda ku hues a dikta na fabor di AZV. Aki ta unda ku hues a konfirmá ku AZV tin un grado di negosiashon bastante liber pa loke ta seramentu di kontrakt nobo òf prolongashon di e kontraktnan eksistente. No por keda mará infinitamente na un maneho antikuá i ta permití AZV pa introdusí un maneho nobo i sera kontraktnan nobo, kon tal ku AZV mantené su mes di prinsipionan di redelijkheid en billijkheid. i brinda tarifanan real i akseptabel. Adishonalmente, hues a bisa ku ora ta terminá kontrakt, por ehèmpel, por duna un tarifa di kompensashon. Mester tene na kuenta tambe ku nunka e laboratorionan privá a hasi tur tèst di segundo liña, tèstnan pidí dor di spesialista médiko, referiendo na e echo ku anteriormente kaba tabatin sierto tèstnan ku ta laboratorio di dòkter Horacio Oduber Hospital so por a hasi. A ofresé un kontrakt pa tèstnan di promé liña di kuido, esta dòkter di kas, dentista i partera. Sin embargo, ta bon pa splika pa splika mas tokante e motibonan di kambio pa un maneho nobo ku ta na fabor di asegurado. E promé ta pa tin tarifanan mas real na awendia, di kual algun a subi, pero tin otronan ka baha. E di dos ta pa hasi e kuido mas sentral i e di tres ta e seguridat i komunikashon entre e sistemanan di spesialista di hospital ta keda kompletamente optimalisá. Por ehèmpel, tin sistema digitalisá i integrá ku aksesibilidat bintikuater ora pa dia. E laboratorio ta riba tereno di hospital i ta ful ekipá pa hasi sierto tèstnan spesialístiko kompliká. Adishonalmente, Lab HOH ta semper na servisio di e operashonnan médiko den hospital. Esei por esta reakshon di. AZV, nos a scucha e banda di e clinica priva, laboratorio familiar y di otro banda nos a scucha pues e reaccion di AZV riba e desaroyo aki. Den otro informe tambe ayera a sali na cla cu un caso den corte caminda cu bisiña, por menos, por lo menos un bisiña di di dump di Parkietenbos a gana un caso Un kaso pisá mi lo bisa den korte kaminda hues a duna señora Balentina rason di su keho pa ku e incinerator, pero na mes momento hues a trek in e hinderwet e hindervergunning, dus e permiso di operashon ku DOW òf Selimar tin pa manehá un incinerator riba tereno di dòm. En konekshon ku esaki awe den studio nos a invitá un persona ku konosé e story aki den su planta i man. Un persona ku konosé kiko a pasa, konosé e e e e e trayekto. Manera mi mes bisa bo ayera kaba òf tanta ayera, ami tambe despues di tantu entrevista kuné mi sa e story basta for e kabes. No mes bon kuné pero mi ta kòrda si ku nos tabatin un incinerator di e kompania Johnson riba tereno di Dum. I e tempu ei minister Otmar Oduber a hasi un un aanbesteding. Johnson de Riba a hasi un aanbesteding tòg. Anto pa su bon suerte òf pa su mala suerte Johnson a gana. I DOW manda bisa Johnson aba gana. Pero su tras a bin un karta di Otmar Oduber bisa no no bo no a gana. DOW ta fout. Anto bo no ta gana. A bai korte, mi ta kòrda Johnson a gana su kaso i despues djei tòg Johnson no a hañ'é. A opta pa bai ku un otro kompania ku no tin e eksperiencia ku Johnson tin pa maneha un incinerator. Ok, bon, mester por toch? Awel, ate ate kompania. Ate kompania, ata awor nos tin un incinerator ku no ta traha pa algun tempu kaba. Kiko ta e konsekuensia? I kiko e incinerator ta hasi? E incinerator riba dump no ta kima sushi normal, e ta kima sushi mediko, loke ta sali for hospital, ora nan opera bo, saka kofi bo kurpa, kita un pia afó, bestia morto, etcetera. Kon ta bai incinerator. I e ora ku na Bubali Plas nan nan prosesá e purifiká awa, e lokual ku nan no por purifiká, nan ta yam'é e slip, nan ta sek'é, nan ta hib'é dum i nan tambe nan ta kim'é. E dos nei ku mi ta konta bo aki tin luna, si no ta kuater ta bai pa seis luna ta hopia, ta stapel op. Na dump pasobra e mashina dañá. Mashina dañá, deu un tin plaka, un tin hende, un tin nada. I bisiñanan, por ehèmpel, kuminsá bisa ku nan ta haña molèsta di muska, sangura, de laatste un insekto, i holostinki. Klaro, ruman, te slep di Bubali Plas, bo ta komprende kiko mi ta bisa bo. E slep di Bubali Plas, nan ta hibi den hopié. Klaro, ta bai holi un dado momento, no? I awor ki pió. Awor ki hues a disidí ku El a kita e vergunning, ke men nan por, por ehèmpel, djaluna awor tin supletuario begroting den parlamento, i manera ku ayer señora Gerlin Croes ta konta bo, gobièrnu a hunga un wega di chanasi. Mi ta puntra boshi kon e koita ta yama tempu su tempu. So kiko gobièrnu hasi? El a traha un supletuario begroting. Supletuario begroting ta un presupuesto Aktualisá, kòrda bon, na kuminsamentu di, fin di aña pasá nan a pasa un presupuesto pa aña binti binti tres. Awor ku aña ta kabando nan tin un mihó idea di kiko nan a gasta, kiko nò. Por ehèmpel, nan a bisa nan ta bai shen florin, por ta nan shen binti, ke men tin un meevaller. Por ta nan a bisa nan ta bai shen florin di entrada, nan haña ochenta. Tin un tegenvaller, ke men mi tin ku mi tin ku fia binti mas. Ke men. Awor ku bo tin pasa un presupuesto mas aktualisá, anto nan a manda pidi Raad van Advies un konseho. Lo mará den lei, asina konstitushon ta hinká, bo tin ku pidi Raad van Advies un konseho. Anto Raad van Advies a duna un konseho riba e supletuarbegroting. Pero na Aruba nos tin diferente begroting. Nos tin e hoge collegesnan, por ehèmpel Staten, Raad van Advies, Algemeen Rekenkamer, tur tin un begroting separá, pero DOW tambe tin un begroting separá. Anto di ki gobièrnu a hasi? El a traha e presupuesto di DOW, el a buska e e konseho di Raad van Advies pa e supletuar di gobièrnu. Anto ora Raad van Advies a manda e konseho, el a kohe esun di DOW, el a hink'é meimei, el a bai parlamento, el di ya, ate aki, presupuesto ta kla, ata Raad van Advies a duna konseho riba dje. Mi ke men, tempu nos ta mucha nos ta yama e koe weg'i ladron. Pasobra Raad van Advies no a buig su mes i no a duna un konseho riba e presupuesto di DOW. Awor, kiko DOW por tin di malo? DOW ta hasi invershon, ta cheka minda. Ke men, bo ta bai bisa manera, pero kiko ta e esho? Ata e esho ei, e un punto dos miyon pa salba kara di un kompania privá ku bo sa kita di Johnson duna un otro kompania. E kompania no por maneh'é, anto pa drecha ko a hinka un punto dos miyon florin den un begroting pa DOW sin Raad van Advies su konseho. Esei parlamento a manda un karta pa gobernador pa pidi gobernador pa ey esaki ta kontra konstitushon. Pero mira kon hende grandi, hende, bo no bisa hende bieu, pasobra boshi ban di mi kinan, pero hende grandi ta bisa ora bo ta di malu, Papel muhá ta kòrta bo. Gobièrnu ta bai purba pusha un presupuesto den pura. Kòrda bon, henter ke djaranson, djaweps mester hasi pregunta, djaluna awor, kla, nos ta pas'é. Hals over kòp. Anto nan no spera ku ta bin un sentensia di hues ku ta kita e permiso pa operá un incinerator. Ke men awoki ku ki kara DOW ta bai pidi gobièrnu un punto dos mion bon pa oper'é. Ba pèrdè bo permiso, bo mester pidi ful bo permiso di nobo i bisiñanan ta bai guera ku bo. Ke men. Tur kos malo pasa pa reu awoki pa e gobièrnu ki relashoná ku e asuntu di dump. Pero nos a invitá señor Boshi Wever. Dikon? Señor Boshi Wever a sigui e proseso ki di ser. E konosé e materia aki pasobra el a fòlge. El ta mira ku den henter e trayekto aki tin kos òf hopi kos a bai robes. Mi ta kòrda nos mi a entrevist'é mas di un okashon señor Boshi Wever a kritiká. El a yama Otmar Oduber korupto, wasi Otmar ta ibe korte, Otmar no fin ibe korte. Ora ku el a ripará ku Otmar no ke ibe korte, el a disidí e meta bai Ministerio Públiko, el a entregá un keho kontra Otmar Oduber na Ministerio Públiko riba e asuntu di incinerator spesífiko i Ministerio Públiko a bis'é bo no tin un belang. Ke men Parlamento por kuestioná, pero abo no, abo no tin un belang. Anto e no a tuma e kaso. Pero señor Wever, nos a dal un rònchi grandi, nos ta para na e meun krusada. I nos ta para keme un problema, pero nos a pèrdè un par di aña in the meantime. Speed, danki. Patrick, Speed gordo. Bos ta meo gordo ku otro. Danki pa e invitashon. En bèrdat, basá riba e sentensia aki, por fin i al final pueblo di Aruba por mira ku tur e tempu for di aña 2018 òf ta 2017 ku nos a kuminsá papia tokante e asuntu aki, a traha tur sorto di storia rònt di djele, a te hasta ridikulisá mi persona dia ku mi no haña rason na hòf. Na unda hòf no bai inhoudelijk riba mi kaso pero bai gewoon bisa mi no tin belang, bisa gobièrnu òf otro kompanianan ku a dun mei tin belang nan por nan por hasi algu. Señor Otmar Oduber a bai komo héroe triunfante a bisa ku e a gana mi tin nada di bisa. Di hopi bia ma mi korupto akinan mi ta bolbe hasié. Dia shete di desèmber mi ta bolbe hasié. E Compra di incinerator aki ta wordo a wordo haci door di gesjoemel y fufjes na unda cu e colaboracion grandemente di director di DOE, mi ta bisa esaki tambe, cu e incinerator aki a wordo cumpra. Johnson tabata haci un otro tipo di incineracion. Esaki ta se open air burner na unda ku e ta kumpli ku tur e rekisitonan ku por ehèmpel estado di California ta usa. I bo sa estado di California ta esun ku tin un di e leinan mas estrikto riba medio ambiente. Mi no ta bai den detayes di esei pero esei ta dis pa bo tin bear in mind. Awor henter e problema aki di incinerator Ta bo motibu, siman pasá mi a skibi un artíkulo riba dje, falta di prioridat i korupshon. Na 2018, ota 2017, mi no ta kòrda presis, na 2017, na òktober 2017, manera pa mi, a bin notisia for FDA ku tin 1.7 miyon rest fonds di FDA. Deo e tempu ei, por medio di su director, señor Marlon Cruz, a conseha pa bin usa e placa ei pa e RC, RWZ tin. Cu problemanan cu te awe tin. Y e ten e carta cu nan a manda, segun mi 18 di october, a bisa cu e situacion ta Alarmante, peligro pa nos turismo. Niun hende wòri di repente fi nochi pa dia, señor Otmar Oduber ke era yuda su sponsor i a bin ku un incinerator. Fi prinsipio DOW ta bisa ku den dos siman, den diesocho dia bo no por duna un kompania na kai afó pa motibu ei. Nos no por ofresé un algu drechi pa e pueblo. So pakiko bo tene un barra aanbesteding pa bo haya e mihó preis, e mihó produkto. Kiko nos a ripará esaki? Por ehèmpel e parti prinsipal di e kos aki ta ku e mashin aki i Johnson tambe a hasi oferta. Johnson si den su oferta tin si e mashinnan daña e tin un redundancy den dje dus e por sigui funciona e incinerator aki a mi porkeria y mirando e hecho bo por lesa e sentencia bon hues cu otro palabra a yam'e tambe un porkeria pero no por bis'e logico pero ami como politico mi ta bis'e. Compra di un porkeria. Kiko henter e asunto aki? Enton ora ku mi tende señor Ursel Arends ta papia ku e siman aki ta siman di integridat, bo mester tin kompas integro, bo mester tin un kompas moral. Anto mi ta bisa e echo ku ba ku ba laga un koe e persona bo bisa koe un incinerator skondie den e dokumentonan bo bo nanishi. E ta pasa anto bo ta hasi esaki ta simplemente pa labamentu di kabes di Otmar Oduber ku ta diki diki hinká den esaki huntu ku e e e direktor di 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 DOW ku sa pasobra tur e kosnan aki ta wòrdu bisa pa mas. Johnson ta di lanta un kaso kontra nan. Johnson a lanta un kaso ku tur e motibunan pakiko e no ta bon. Di repente de. Gobierno a bin cu yen promesa na Johnson pero a trek in e caso. A base di esey mi a cuminsa cu mi a cuminsa cu cu e e keho pa y lamentablemente mi no a haya razon ma pesey mi ta bisa mi tin ami Otmar un bia mas corupto pakico pa e bay huez anto na dilanti huez mi ta bay mustra pakico mi ta yega na e conclusion cu e compra di incinerator ki ta malo y atrobe nos a cumpra un cos cu no ta sirbi no ta bon pa e locual cu nan ke kima. Nos problema principal ta na e RVZI nan na unda cu hopi tempo caba a deha di inverti na pone no pone prioridadnan necesario y awe nos ta unda nos ta y mi ta kere cu y siman pasa mi a scribi un articulo tambe na unda cu awa sushi ta E minister di integridad aki ta bisa ku el hasi yen test, ma pidi e ser transparente, ser transparente a base di bo pensamentu integro, nami kua kompanianan a hasi kua test, pasobra tin testnan bo por tin hopi testnan ku bo por hasi pero kua testnan bo a hasi, kua testnan bo a hasi ku a resulta bon i kua testnan ku bo no a hasi ku kisas ta dañino pa nos medio ambiente i bo ta bent'é den lama na unda ku. Turistanan, nos pilar di nos ekonomia ta ta na landa, enton bo ta gewoon bent'é den e lama asin di sin, bo ta habi sluisnan enton manera orguyoso, un manera heroiko ta bin bisa ku el a hasié. Mi ta e kos ki inkribel i na Hulanda tin hopi kos a pasa, anto pueblo di di hulandes a Cansa di cosnan cu ta pasa, anto gobierno pa diescuatro aña largo ayanan ta ta normalisa e cosnan aki. Por ehempel e toeslag affaire ta ta un cos masha grandi, pero nan ta ta haci ay esey ta nada. Kinan ta mesun cos. Tabatin acto di corupcion supuestamente cu ministersnan a cumpli a normalise. Akinan ta un compra. Corupto y nan tur sa. Ke men bo mester por sa hende di DOW sa cu locual cu ta pasa locual cu nan a cumpra e no ta corecto pero ta normalise. Anto esaki nan ta cosnan cu pueblo di Aruba mester cuminsa realisa nan mes. Mi ta bisa tur ora ta e pueblo so por capa su mes. Nos no por warda riba e politiconan keriendo cu nan ta haci algo. Pa mi ta un pregunta grandi con bin. Parlamento ta keto constantemente riba tur cos cu tin di haber cu desperdicio of medio ambiente ta keto, muisstil. Anto mi ta bisa concha, al final kico cu bo haci te pueblo ta bay paga p'e. Bo por bay bisa mi ta bay privatisa, aparentemente nan ta coy tur e cosnan di Bubali Plus, RWZI nan ta pone den utilities. Pero te dicen Cobra, cobra cada turista 35 dólar ora nan Aruba. 35 dólar. Awo, Un miyon turista bin paña, 35 miyon dólar. Ta ki tipo di Airways Latino si cumpra anto? Mi ta bisa bo, e cosnan aki pueblo tin cu para ketu un rato, analisa y realisa cu al final, pasobra wak, bo bay cobra turista, pero ya caba bo ta haya turistanan ta bisa bo cu Aruba tanto caro. Awor bo ta haci mas caro, bo ta Galiña ku ta pone webo bo ta flaki'é. Anto mi ta bisa kos ki ta yega un momento ku pueblo di Aruba realmente mester para i i para e kon aki. Pasobra si no nos por keda papia mi mi ta bisa hende hende ta puntra mi boshi bo ta keda den politika? Mi bisa tin biaha mi ke stop pero mi ta wòrdu e trigger pa mi sigui. Awe atrobe bo ta bo ta haña un trigger bo ta wòrdu e trigger pa bo hasié. Pero pueblo di Aruba Bo ta haya, kere mi, mi tin ku, mi ta invitá bo un bia ban, ban ku mi kualkier kaminda. Kon hende ta, ki dia bo ta, mi ta hopi dia sin tende bo, mi ta hopi dia sin tende bo. Mi sa, pero bo vota pa nos. Si bo vota pa nos, bo ta tende mi tur dia. Ya, pero bo no vota pa nos. Pero atrobe pueblo ta konosí pa vota pa partidonan tradishonal. E partido tradishonal aki kisas den pasado a hasi bon kos, pero awoki no ta hasiendo e. Ni den, imagina bo, ni den oposishon e partido partido tradishonal ta hasi e, ni den gobierno. Pasobra den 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 parlamento e partido tradishonal grandi mester papia, mester grita, pero nan keda keto i mep, den e kaso aki ku ta e partido mas grandi ku ta tin ta den gobierno, Tampoco ta haci algo, nan nan ke purba di normalisa cosnan cu ta robes. Kico ti pasa awor, Boshi? Pasobra aki tin un sentencia di hues, dus pa ley DOW a perde e vergunning cu ta tin pa opera un incinerator, pero nos mester un incinerator si. Wak, atrobe ken ta bisa cu wak incinerator aki cu mi a comprende, cu mi no ta un tecnico, locual cu mi a comprende. Lokual ku ta daña e incinerator aki ta juist e slip. Dus e kambio di konstantemente di temperatura paso pa bo kima e kadaver òf e desperdicio di mediko bo mester menos temperatura. Pero pa bo kima e slip ku ta bin hopi muha, kòrda bo e slip mester bin hopi seko. Si e RW ta traha bon. Dor e traha malo e ta bin hopi muha e no por kim'é. Ya, anto ora ku mi ta mi ta tende nan ta bisa hues ta bisa ku e no ta kumpli ku hende vergunning, e incinerator aki no ta kumpli ku nada, pero nada di e bestek no, nada. Por ehempel bestek ta bisa den dies ora di den di shete ora i mei pa kuater ora i mei ses ora kon ki den e kompania ta bisa ku e no por hasi, tòg nan ta dun'é. E ta bisa bo tin bo tin ora ku bo tin bo tin redundancy ora ku kos ta nos no tene. Cuanto desperdicio bo por kima? No mas cu mil ton pa dia. Tur e cos ei ta bisa pero toch no ta cumpli cune, toch minister ta dun'e y e director di di Marlon Pieters, di Marlon Cruz di DOW ta bay eens cu e minister y ta dun'e un conseho pa dun'e toch. Boshi, mi ta yama bo danki pa bo bishita pasobra nan ta bringando cu mi nan for di Den Haag. Danki pa bo bishita, nos a spera loke kende ta bisa bo, kòrda scucha bo pueblo. Bo tin ku papia mas i bo tin ku bin mas pa bou. Muchu na Brasil ya. Bo sa Patrick, tin bia mi ke bisa ku mi ta skucha boso nan tur dia si. Mi ke skucha, mi ke bin, pero ora mi bin sa ku boso, dikon bo ta esaki hendenan ei? Anto ora mi ta wak sierto hendenan di gobièrnu aki si ta bin. Anto mi ta puntra dikon. Ami, si ora ku ami bin ta malo, otro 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 bin si ta ok. Entonces mi ta bisa tin algo schuif na, pero lo mi si bo na mi espacio sigur lo mi bin. Mi ta kere ku prome ku Pascu lo mi bin, mi kere desea tur hende un felis dianan di fiesta i ku 2024 trese tur prosperidad ku tur hende ta buska. Ta Boshi Wever, ex. Segun mi Boshi ta tur kos. Boshi ta e unico politico na Aruba cu fungi den tur funcion. E tabata president di Staten, e tabata minister plenipotenciario, e tabata ministro di parlamentario. Tur. Y awe e ta pensionado y e ta bisa cu tin bia e ke sali afo pero hende ta invit'é tog y nan ta zorg pa e bin bek. Tin un or mas un minuut. Nos ta duna e pase mesora pa Den Haag. Nos colega Nelson Speed Andrade ta einan for di Den Haag, Hulanda, for di Nieuwspoort. Ruman, contami, con cos ta ei banda? Papia cu mi. Aki banda perde ta hopi bon, ta friu pero nos tei, esei ta importante, ta friu nos tei y y awe nos a dicidi cu nos ta usa un otro strategia cu bo pasobra bo a para den den friu poco dia cu bo tabata akinan pero awe mi a dicidi cu nos ta bin para den Nieuwspoort den e sala caminda dos dia largo ta tin e Inter Expo exitoso aki na Den Haag y awe mi sa bisa cu awe ta toca temanan mas importante, ayer a caba a toca temanan cu hopi ta di haber cu gemeente etcetera, pero awe hopi cos ta enfoca ariba e islanan di Caribe Hulandes loke ta paisnan, hopi cos cu ta toca nos, por ehempel Aruba, Corsou, Sint Maarten y tur hende ta aki den y tur hende a volg e reunionnan ta tin un presentacion di e presidente di Banco Central señora Jane Semeleer un tremendo presentacion el a papia e loke e ta loke Banco Central ta haci consehonan cu pa añanan ta wordo duna pero cu finalmente den biaha no ta wordo tuma na consideracion door di gobernacionnan y despues tambe CFT a duna Un presentacion, Mike Eman tambe como lider di avp tambe tabata un dje oradornan, ma tende bay cu e Arubahuis a laga sa cu nan no ta manda nan representante kinan pasobra Mike Eman ta un dje oradornan, bo wak con infantil hende por ta, pasobra Mike Eman ta un orador, pero si por a mira si presencia di tres miembro di fraccion di mep aki den cu a sigui esaki y a haci pregunta tambe durante cu ora cu señor Mike Eman a caba di duna su presentacion aki loke ta e kier y loke ta mira y loke ta e necesidad den dje pais y loke kier tambe den un relacion bon cu Hulanda y a mira cu ta tey señor Edgar Vrolijk cu ta presidente di Parlamento di Aruba, Shailini Tromp-Lee. tambe tabata tei, señora Setier Sagaray ku ayera nos entrevist'é i ta riba bintikuater ora tambe. Ayera señor Edgar Vrolijk a bisa ku e no ta papia ku nos pasobra tur dia nos ta papia mal di dje na radio. Awe si el a kalma, nos a kombersá kuné, e di ku e ta bon, e ta bon ku tur hende, e ta hopi popular, na Hulanda nan konosé tambe dor ku nan ta mir'é riba bintikuater ora. Mi di klaro pasobra nos entrevistá bo, mi koleganan ta entrevistá bo, nos no ta bin pero nos tin nos programa i nos ta pasa bo i hende ta wak bo. I awe si el a duna un entrevista, mi ta kere mañan òf mas lat lo bo por pasa esaki tambe, pero na e momentonan aki nos ta ei ku un di esnan ku a hiba palabra den e enkuentro ku ta tin aki den e Interexpo. E tabata invitá komo orador den e Interexpo aki na Hulanda den Nieuwspoort na Den Haag. Señor Reyman, kon a bai i kon tur kos a kana awe? Mi ta kere awe tabata un bon dia pa politika i konosementu di tur esnan ku tabata tei ariba loke ta Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i e relashon ku kier tin ku Hulanda etc. Bon tardi Spit, bon tardi Patrick, bon tardi Aruba. Pa nos e momento aki tabata importante pasobra disculpa el a bini despues ku nos tabata aki na november ku nos a presenta dos idea importante ku nos a hiba te den e torentje serka Mark Rutte i despues tambe serka e lidernan politico di Hulanda. I e dos proposishonnan aki ta sumamente importante pa Aruba, pasobra uno ta ku nos kier banda di e CFT ku nos tin, nos kier un Sociaal Cultureel Planbureau ku ta bai midi tambe e efektonan di desishonnan ku gobièrnu ta tuma. I banda di esei nos a bin tambe ku un sugerensia pa mira Kon nos por konvertí e debe ku Aruba tin ku Hulanda, nuebe shen mion florin di debe ku nos tin ku Hulanda, kon nos por konvertí esaki den un fondo di invershon? Ambos proposishon ku tabata ta poní den notanan hopi ekstenso a kapta atenshon na Hulanda riba tur nivel, mi bisa di Eerste Kamer, Tweede Kamer te den gobernashon i den e institutonan tambe. I a base di esei mi a haña invitashon pa presentá e pensamentunan aki i partisipá tambe despues di esei den un panel ku a papia riba Reino Hulandes. Ya, i kon tur kos a bai? Kiko bo ki presentashon pa duna awe, señor Reyman? Pasobra bo ta sinti asta, mi ta kere ku asta bo pone ku un dje koleganan di frakshon di mep a lanta para pa hasi algun pregunta i trese su puntonan, su preokupashon dilanti durante ku bo a kaba di hiba palabra. Sí, naturalmente un momento un poco curioso cu nos a move e parlamento di Aruba pa Hulanda pasobra tanto di señora Setti a Segray maya e pregunta pero tambe di señor Manzoor. Mi tin cu bisa preguntanan al caso amical y esey tambe ta bon pasobra ta importante toch pa na Hulanda nos no refleha e polarisacion politico cu tin na Aruba. Naturalmente nos tin diferencia di opinion grandi cu e fraccion di mep y naturalmente e gobernacion di mep pasobra e direccion cu ta hibando Aruba cu e medidanan ta ta parti di mi presentacion cu n'e momentonan aki ta papia di un balanced budget, ta papia di un surplus, pero E realidat ku nos ta sinti serka pueblo ta ku nos komunidat no por mas. E cost of doing business pa komersio a bira demasiado halto i e kosto di bida a bira demasiado pisá pa nos siudadanonan. I bo ta mira hopi di esnan presente i tabatin e presidente di CFT sintá akinan tambe. Bo ta mira ku ora bo splika ku ta importante ku banda di CFT tin un instituto ku e mesun reputashon, e mesun peso ku ta bai mustra tambe kon kada medida ku wòrdu tumá, kada desishon ku wòrdu tumá pa oumentá e entrada di gobièrnu a base di oumentá impuestonan, tin nan implikashonnan pa e situashon sosioekonómiko di nos pais i ta hopi importante i awe mi a presentá un rapòrt ku a wòrdu trahá despues di sinku aña bes kaminda a mustra ku inisialmente Hulanda no tabata komprondé sufisiente bon kiko Ta e dolónan ku ta biba na Boneiru, Saba i Sint Eustatius, te ora ku e rapòrt di Sociaal Cultureel Planbureau a sali ku a mustra ku en bes di bai dilanti den e promé sinku añanan, e paisnan a bai hopi atras den poder di kompra, den pobresa, den otro tereno, enseñansa i kuido, bo mira ku tabatin progreso, pero riba e poder di kompra, riba pobresa, e paisnan a bai hopi atras i e momento ku e rapòrt a wòrdu presentá di Sociaal Cultureel Planbureau, e ambiente na Hulanda a cambia e tempo ey y a cuminsa bringa pa e posicion di e islanan wordo mehora. Esey ta mustra evidente y evidente. impakto ora ku nan bini i si mañan nos tin un instituto asina ku ta bai presentá e rapòrtnan aki tambe pa nos isla, nos ta bai sinti ku Hulanda i den nos propio pais lo tin mas komprenshon pa e pobresa kresiente ku tin na Aruba, pa e situashon di cost of doing business i pa e motibu ei a krea e draagvlak awe pasobra mi a wòrdu aserká dor di hopi dignitarionan aki, hopi di parlamentarionan hulandes, nan kier a haña e nota, nan kier a haña sa mas informashon i esei ta mustra ku e impakto di lokual nos a splika na un manera Bisa dokumentá tòg ta tin un efekto hopi grandi aki na Den Haag. Mi ta sinti si ku e loke ta e parti di interes ku awe ta wòrdu pagá òf tin ku bai wòrdu pagá na di parti debe ku Aruba tin, e Banko Sentral ta kere ku e por a bai otro i ta sinti ku Aruba ta pagando un interes hopi hopi haltu. I tambe ta bisa ku entre den otro den otro tono e parti kaminda di paga bek e plaka di Aruba ta bai den un fondo ku wòrdu kontrolá dor di Fondo di Desaroyo AIB, esei ta loke señora Jane Semeleer a menshoná tambe den su entrevista. E e tin un e nan ta kompartí e pensamentu aki. Pa nos ta importante ku e pensamentu aki ta kuminsá haña draagvlak promé ku mi Bin Hulanda na novèmber, nos a pasa tambe di bishita serka AIB i durante e dianan aki nos a haña konseho tambe di un member di e board di AIB ku ta señora Nerissa Laclé ku no ta parti di nos delegashon pasobra el a keda un tiki proyektá asina pero kada kaminda ku nos a bai a presentá pa duna e historia di kiko e añanan ku FDA a wòrdu manehá pa AIB, kiko e impakto ekonómiko tabata i komo un profeshonal a logra tambe di por duna e esnan ku nos a papia kuné e konfiansa ku esaki ta un bon kaminda pa nos kana. Ke men nos ta mira ku Banko Sentral tambe ta sostené esaki pero mi a sinti asta serka Prome Minister Rutte ora ku mi a presentá e konsepto Mi no a haña un push back manera ku lo verwacht i asta despues el a kana ku mi duna un entrevista tambe na bosonan pa mustra ku e tabata sinti sierto satisfakshon di por a kombersá. Naturalmente e no ta den posishon pa mara Hulanda na e momento aki, gobièrnu ta demishonario, pero nos a planta un semia Smit ku ta bai krese. E semia aki pasobra ku nos a dokumentá Pakiko nos ta kere ku mester kani kaminda aki? I mi ta kere despues ku a papia di un kwijtschelding ku a kai hopi malu, esaki ta un proposishon ku ta mustra tòg nos disiplina pasobra e plaka maske ke ta bai den un fondo nos tin ku breng e op si den nos begroting i pa transferié pa e fondo, pero e fondo e ora ei ta bai invertí na Aruba i esaki ta algo hopi hopi importante pa pais Aruba. Nos mester E inversion den nos enseñansa, nos ta mira infrastructuranan hopi importante manera Bubali Plas, problemanan grandi ke bay bolbe bay cobra mas turista, nos ta kere cu si nos tin e fondo di inversion aki nos por reanuda e trabounan grandi cu nos a cuminsa haci, drecha barionan, drecha scolnan, drecha infrastructura, drecha enseñansa, drecha e problemanan cu tin cu desperdicio na Aruba na tur nivel. I e ora ei lo tin e fondonan pa hasi esaki. Awor tin seis aña ku nos no ta invertiendo den nada na Aruba. Skolnan ta bai kai den otro, bo ta bai mira barionan ta keda deteriorá, nos ta mira infrastruktura ta keda deteriorá pasobra e gobièrnu aki no ta dunando prioridat na invershon, lokual No unicamente ta importante pa e producto Aruba, so ora cu papia di turismo ta crece, ta e producto Aruba cu nos a drecha durante e añanan di nos gobernacion, e ata cu nos a crea durante e añanan di nos gobernacion, cu nos a saca shen miyon pa aña for di nos presupuesto pa financia e mercadeo profesional di Aruba y tur esnan cu ta equipa pa haci esaki. Esaki ta locual ta haciendo diferencia pa Aruba y Aruba ta sperando un cambio Un day after di señora Evelyn Wever Croes pa nos cuminsa cana e caminda constructivo aki atrobe. Awor ta sinti for di mep awe mes ta bisa cu señor Eman su idioma ta cu ta cla pa acepta Rijkswet. Nan bisa Nan ta bisa nan ta contra supervision si. Mi ta kere cu e Rijkswet ta un gepasseerd station. Mi a bisa esey tambe pasobra señora Evelyn Wever Croes a firma p'e y mi ta kere cu ta haci mas daño na Aruba pa nos keda insisti. ariba no kontinuá ku esaki pasobra e reputashon di Aruba ta wòrdu afektá banda di e interes di e boete ku nos tin ku paga. Nos a dokumentá hurídikamente durante tratamentu di e leinan aki kiko ta nos preokupashonnan ku e Rijkswet etsetera pero Politiek ta e arte di haalbaar y si na e momentonan aki e no ta haalbaar y ta haci daño na pais Aruba, si bo CFT ta den un landsverordening of e ta den un rijkswet, e ta keda cu e mesun poder. Pakico nos semper a keda insisti pa e keda den un landsverordening ta pasobra si mañan Manera nos a tende e e directora tambe di CFT bisa e idea ta cu un dia ta yega na un eigen begrotingskamer cu isanan ki no mester di un toezicht for di Hulanda pero cu nan mes por institui un organo suficiente independiente, suficiente responsabel cu asesoria por ta di di rekenkamer, di Banco Central pa nos mes por haci e toezicht ariba nos presupuesto y bo sa ora ke ta den un rijkswet por ta E nunka mas ta bai kita. Esei tabata nos preokupashon, nos a artikul'é, pero señora Evelyn Wever Croes a firma p'e i awor e ta hasiendo Aruba daño dor di backpedal, pasobra si tin algu ku ta kai malu na Hulanda ta ora bo duna palabra i pa despues bo hala atras ku un ekskusa ku ta bo koleganan parlamentario no ke koperá. Esei ta un ekskusa hopi hopi infantil ku yu hende na Hulanda kita kumpra pasobra nan sa Si e prome minister ke duna honor na su palabra, e ta bisa e miembronan di parlamento ku no ke bai di akuerdo, e ora ei te aki nos a yega, ami ta retira komo prome minister, pasobra mi a duna mi palabra, e ora mi ta kere ku kada parlamentario ku tabata tin den nan kabes pa boikoteá òf saboteá e kompromiso ku e prome minister a hasi, lo reevaluá nan posishon. Esei ta algu ku ami a hasi durante di nos gobernashon, ora ku tabatin leinan ku no tabata tin unanimidad den dje. Den fraccion, den esnan cu ta sostene gobierno di partido avp, mi a pone mi posicion na disposicion y bisa ami si ta kere ki cos ki ta hopi crucial y importante y even goeie vrienden ta avp mi ta di mucha sa ki ta mi partido pero e ora ey te aki mi a yega y Ningun miembro di fraccion tabata kier esey y leynan a pasa. Y señora Evelyn Wever-Croes por haci mescos. Ke men e storia cu ta parlamentarionan ta esunnan cu ta sabotea e koki, ningun hende ta cumpr'e na Hulanda. Señor Eman, hopi danki pa informacionnan aki y esey ta pues loke tabata ta e situacion cu nos a pasa den dos dia largo aki na Nieuwspoort na Den Haag unda cu ta tin dos dia di Interexpo. Kaminda ku informashon importante bin dilanti. Patrick, laga mi bisa bo, mi kier pa bo pasa tambe loke ta e entrevista ku nos a hasi ku presidente di Banko Sentral, señora Jane Semeleer. Einan bo ta bai haya, bo sa, tin biaha nos a skucha e politikonan, kada ken, kada politiko tin nan interes pa defendé. Den e kaso aki mep tin su interes, avp tin su interes, Akshon 21 tin su interes, tur tin nan interes pa kuida. Kada un ta trese na nan manera pa nan logra konvensé nan hendenan. Pero ora bo skucha un persona neutral manera Jane Semeleer di Banko Sentral trese su informashon dilanti, ta motiva bo para ketu rato ante ora bo saka bo konklushon si loke kada un ta papia ta bon si òf nò. Si na momento ku Banko Sentral ta bisa bo, Patrick, ku e desishon, e move di tuma un interes haltu no ta korekto pasobra nan tin añas ta dunando konseho kaba na gobièrnunan i awor ke ta kis pa kis pa paga 30 miyon pa aña mas na interes, Esei ta palabranan di e propio president di Banko Sentral, James Semeler, ke men tur loke el a trese esei dilanti ta bisa bo hopi. I tambe e tambe ta kere den koi fondonan si bo paga mes, si nos paga, pasobra nos tin ku paga na Hulanda, no ta por nada, e ta bai kwijtscheld na nos. Bo ta paga i e plaka ta bai den un fondo kontrolá, e señor a menshoná AIB, Fondo de Desaroyo, kaminda ku bo ta kohe e plaka i bo ta invertié Den proyectonan di Aruba, manera tuma lugar caba, proyectonan importante cu ta na bienestar di nos pueblo, cosnan cu pueblo por mira y por haci uso di dje. Anto esey ta e puntonan cu importante cu aparentemente mep no ta no ta no tin e vision pa mira den e direccion aki. Pero e loke puntonan cu a bini dilanti, den momentonan aki ya caba nan ta wordo acepta, ta wordo e feeling positivo tey pa loke ta e intencion di paga bek, pero ta bai di un pot ku ta bai na invershon den nos propio pais i esei ta un bon direkshon i mi ta sinti tambe ku di parti Banko Sentral tambe, presidente, bo tin un feeling ku nan tambe ta pensa den e direkshon aki pasobra e plaka ku nos paga na interes, plaka ku nos ta paga bek na debe ku nos a haya for di Hulanda ta plaka ku nos por pidi Hulanda pa lag'é den un pot i invertié bek den nos pais. Danki Speed, nos bai keda pendiente pa mas informacion, pero manera bo a bisa kisas ta bon pa na e momento aki nos scucha tambe e presidente di Banco Central di Aruba, señora Jane Semerer, ta casá di Jossy Figaroa di Nort. Jossy Figaroa cu hopi aña tabata director di DOW, awor ke ta cu pensioen, pero en todo caso señora Jane Semeler, presidente di Banco Central, ta na Hulanda. E ta bin cu nan Jossy, Patrick. Bolo preto na bruid bo ke men. Kon por laga? E ta huntu ku ne den avion, sintá aki den den e sala tambe i ta un gran amigu di nos tambe, Patrick. Fiel siguidó di bintikuater ora i Enfoke, laga nos skucha señora Jane Semeler den un entrevista ku nos kolega Speed Andrade einan for di Nieuwspoort, Den Haag, Hulanda. Awe un biaha mas nos ta for di Nieuwspoort na Den Haag pasobra e Inter-Expo ta continua y awe tin discursonan cu ta toca hopi loke tin djaber cu Aruba. Un dje personanan cu awe tabata un orador tabata señora Jane Semeleer. Ken ta Jane Semeleer? Jane Semeleer ta presidente di Banco Central di Aruba. Su discurso a capta atencion, vooral puntonan cu el a trece riba fiansanan di gobierno di Aruba, entre otro consehonan cu nan mes ta duna pero ku gobièrnu no ta tene kuenta kuné i no konsehonan ku a kuminsá awe, konsehonan ku ta data di añas kaba ku finalmente nan mes komo Banko Sentral ta di akuerdo ku Laft den e kaso aki. Un dje kosnan ku a kapta atenshon ta e interes haltu ku Aruba ta paga. Banko Sentral ta kere ku por otro tabata por otro pa no paga un interes ku un tasa asina haltu. Awe un tremendo presentashon di Jane Semeleer, presidente di Banko Sentral, pero tambe mester bisa ku nos a logra un entrevista kuné interesante ku abo na Aruba ta bon pa pone atenshon ariba kada punto ku señora Jane Semeleer trese dilanti. Mi a bai over di un poko di e historia di relashoná ku kooperashon riba tereno di ayuda di desaroyo di entre Hulanda i Aruba. Antes, manera mi a splika, den añanan ochenta ta tin un situashon hopi mas diferente, den mi opinion, hopi mas amikable entre e paisnan, vooral den kaso ki mi ta papia di Aruba i Hulanda, ora di provee ayudo di desaroyo. Den kurso di añanan eseinan a kambia i e diferente tipo di benefisionan ku ta tin, por ehèmpel ta tini schenkingen, ta tin supsidio tambe di interes, tur eseinan a desparesé i eigentlik Aruba riba su mes, manera mi a splika na fin di ora ku ya promé ku covid bo bisa na komienso di binti binti Aruba ta tin solamente dieseis miyon florin na debe na Hulanda. Dus e tabata net den e fase final pa paga ful su debenan na Hulanda. Lamentablemente covid bin e mester a hasi fiansanan basta grandi, un parti pa kubri su mes un deficitsnan i un parti pa duna ayuda na e negoshinan na Aruba. I esei a suma di un debe di dieseis mion a bira kasi un miard na Hulanda. I e cosa ku nos mes no tabata forma parti di e negosiashon, loke nos tin di bisa ta e eksperensia di loke ta wòrdu bisá den prensa i de bes en kuando den kombersashonnan privá. E kondishonnan ta hopi fuerte, nan ta fuerte i foral pa e parti di referensiá e periodonan ta hopi kòrtiku, segun mi den dos aña Aruba mester a yega na un areglo nobo ku Hulanda i nos tur sa ku e tasa di interes ta hopi haltu, seis punto nuebe di un tres punto un, kual ta sumanan na final di kuenta di rònt di trinta mion pa aña ta hopi haltu pa un pais manera Aruba, entonces e ta èkstra. Mi mester kere ku por tin oportunidatnan, ma vooral awor aki ku ta bai tin un kambio den e laft i mi a komprendé ku esei pronto lo wòrdu tratá den parlamento. E gapsnan entre e gapsnan mas importante entre e raft i e laft lo wòrdu será. Mi no sa kiko at least un parti di Aruba e kondishon Aruba ta kumpli kuné. Mi no sa kon esei lo wòrdu akseptá na Hulanda i kon esei lo impaktá e negosiashonnan ku Hulanda. Mi ta spera positivo. Going back to the negotiations between the government of Aruba and the Dutch government, the current reality that is that Aruba has to repay annually a substantial amount, including interest, that is about 30 million higher than it could have been. While the CBA projections for government finances in the coming years are relatively positive, and the government of Aruba can probably carry this additional interest burden at the cost of other pressing issues, These funds can of course be put to much more productive use than that is beneficial to the Aruban community. Por skucha ku señora ta lamentá si ku a opta pa skohe kaminda aki di paga un interes mas halto i ku por hasi uso di e fondonan pa algo otro. Bon, e kos ta ku e kondishonnan ta hopi fuerte i pa bo yega, at least Aruba ta purba di yega na promé ku fin aña tòg na un akuerdo ku Hulanda ku posiblemente ku lo por haya un redukshon di e tasa di interes ei. Mi no sa kuantu na final esei lo bira, pero tin oportunidat pa esei. Awor si no yega na un akuerdo, nos bisa polítiko, kual anos no tin akseso na tur e forma ku e negosiashonnan ta andando, na final di kuenta si keda un suma haltu tòg di interes ku tin ku paga bèk, nos ta pensa ku ku por yega na un diálogo ku Hulanda unda ku bo por reinvest e suma ei, por ta parcialmente di e interest ku nos ta paga i e repayments, den un fondo spesial ku lo por ta maneha manera e fondo di desaroyo dor di AIB por ehèmpel. Dus e ora ei nos no ta pidi pa free giveaways, manera mi a bisa, por ta e lo ta bou di kondishonnan mas favorabel, konsesional manera IMF i EU a duna na su miembronan. Dus tin posibilidat enanan ku e plakanan ei tòg lo wòrdu reinvertí, redirigí bèk den nos komunidat. Esei ta un bon idea. Esei ta un idea positivo. Nos ta spera ku esei ta algu Ku Hulanda por aseptá. Den kombersashonnan nan ya tin indikashon ku lo por tin posibilidat pa esei pa por ehèmpel por konsiderá esei pero na final di kuenta ta keda entre gobièrnu di Aruba i Hulanda kon pa yega na akuerdonan i realoká fondonan den ki direkshon. Awor señora mi ta mira si gobierno kada rato ta buska bono y bosnan ta handle segun mi e parti aki esaki ta normal of awor ke ta bira mas ku normal pasobra e interes tambe ta haltu nan. Bo e bononan di pa e schatkistpapiernan esei ta para den ley ta Banco Central ta encarga ku ne y esei nos ta hasi pa gobierno tambe. E fiansa. Ta mas ku normal? E tasa di interes a subi un tiki pasobra. E likides un tiki birando un tiki tight den nos ekonomia. Ya, pero e. Pero pa e fiansa interna ku la hasi resientemente den Reino, e tasa di interes tabata basta favorabel, tabata mas abou. Uiteindelijk e efektivo rente tabata hopi mas abou ku e seis punto dos. A logra si e hendenan a musu interes? Hopi. Esei mes mi ta bisa, dor di e interes haltu, e inschrijvingnan haltu, e efektivo rente bira mas abou. Ya. Awor, pero esaki ta normal ku mari para ku konstantemente tur luna tin un petishon pa bono. E ta normal? Ta full normal. Nada abnormal. E no ta un desesperashon ku mester plaka? No, nada, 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 nada en partikular. E ta normal, oke. E tema di raft i laft tambe, bos tin un kisas un vishon òf un opinion riba esaki? Wak, manera atrobe mes bisa e ta parti di e konsehonan ku Banko Sentral a duna hopi aña pasá. Dus tur e diferente normanan ku tin pa deficit, pa debe, etcetera, e ta e ta normal. Dus e no mi no ta kere ku ya naturalmente e raf tin par di ya bo tin un supervision direkto di Reino i esei bo ta pas'é esei por ta den konflikto ku e toezicht ku parlamento tin ku tene riba gobièrnu di Aruba. Dus einan mi ta kere e dolor ta sinta, pero na final di kuenta si nos mes tin nos mes un toezicht, un soort di laft, e ta bon ehekutá, e mi no ta wak niun problema ku pa ehekutá un lei asina. Lo Banko Sentral tin un voorkeur riba un di nan dos? Mi ta kere ku e laft ta sufisiente. Naturalmente den un seshon manera esaki semper i kuando ta duna espasio tambe na e sala pa hasi pregunta y hopi ta puntra, den e caso aki entre otro un parlamentario di e fraccion di mep a hasi pregunta dicon den e caso aki Banco Central no ta saca raportnan of no ta asina transparente den diferente desaroyo. E contesta bin mesora tambe di parti di presidente di Banco Central na señora Setty Christian Yarzagaray. Esaki tabata e contesta ora cu a bisa Ku falta transparensia den Banko Sentral pa sierto rapòrtnan entre otro ku mester bin na klaridat. A te kontesta aki. But I have a question as a member of parliament. You spoke about so many recommendations since 2011, 2016 and we are 7 to. 12 years further and with a totally different um, results. You spoke about also making information of the government available to the general public in order to be better controlled. But all those advices that you give, recommendations, are not very public, not even to the parliament. And we are the controlling body. So why don't we see those advices, recommendations to the, to the government in order for us to do a better work also? Uh, all the recommendations of the central bank are published on the website and uh, um, they are available and uh, they have been discussed um, uh, many times uh, with the uh, with the government and all governments and also in some occasions uh, with the parliament. Geen geheimen dus wat betreft de aanbevelingen, no secrets. Kier a sinta na mesa tambe of ta participe, pasobra sinti cu esey tabata un tema tambe cu Parlamento a purba di bisa cu tin un falta di transparencia di banda di Banco Central, pero Banco Central tambe ta ta bisa mane no a consulta cu boso. No, no, no. Esakinan, wak, esakinan ta desaroyo no ultimo. Nos no ta tin un discusion cu Parlamento riba dje. Nos ta tin algun discusion cu Minister di Financiën. Pero pa tur loke ta loke mi a bisa anteriormente den pasado cu eigenlijk bo mester tin normanan ya caba implementa pa un pais manera Aruba. E ta normal cu bo tin mas toezicht y normering riba diferente aspecto fiscal. Esey ta algo cu Banco Central añas largo a bisa. Y un dado momento ya e discusionnan cu Hulanda tambe a bira den un direccion cu mester tin toezicht riba Aruba. Esey tin di haber cu e debenan a subi bastante. Pero esey no ta debe di Aruba na Hulanda, pero debe na otro caminda internacional. Dus e ta, nos ta duna hopi conseho, mi ta papiando di decadas. Dus gobierno bin, gobierno bai. Y e tur e consehonan aki a worde discuti cu gobierno, den algun caso cu parlamento y nan tur ta riba nos website. Bosnan ta bosnan ta habri ku tur kos, pero mi ta sinti ku politikonan ta esnan ku ta insisti pa no tin toezicht of no kier pa tin toezicht. E ta e ta fastioso ora ku toezicht semper ta fastioso. Nos ta un instansia ku ta hou toezicht riba e institushonnan finansiero. E no ta nada di ora plasentero, pero ora bo yega na un bon entendimiento ku esunnan ku bo ta hou toezicht ku nan, kiko ta bo ta loke bo ta tolerá, kiko bo no ta tolerá, e ta bira un relashon ku ta benefisio, benefisio pa no solamente Banko Sentral, pero tambe pa e organisashon ku e ta sólido. Esei ta e ta un win-win situatie. Asina Aruba bo tin un bista kompleto i abo mes por saka bo konklushon ariba desaroyonan. Señora Jane Semeleer no ta un polítiko. E ta president di Banco Central. E ta controla tur cos. Nan tin control riba loke ta placa cu ta drenta y sali for di Aruba. Semper nan ta duna conseho. Nan tin un expertismo amplio pa añas, pa decadanan ariba tur loke tin djaber cu desaroyonan financiero di nos pais y entre otro gastonan di gobierno y tambe fiansanan di gobierno. Awe abo a scucha señora Jane Semeleer parti su discurso. I tambe entrevista amplio ku nos a hasi kuné i awe bo tin un mihó bista kon tur kos ta kana ku Aruba, si desishonnan ku gobernashonnan ta tuma ta bon òf nò, bai bo kontesta bon awe. A bira un or mas 31 minuut e ta hala atencion si no mi men señora Setty a haña un ta kon ta bis'é un state quieto oh bo Setty bo bai te Hulanda bai pasa e berguensa aki bo por a pasa na Aruba bo bai te Hulanda Pa Jane Semeleer dal bo un hebrek paso ta kiko por a pasa den bo kabes pa bo bai puntra na Nieuwspoort dilanti tur hende bo bai puntra Jane di ku su konsehonan ta sekreto. Mi ke men den prensa ta sali tur konstannan ta sali nan website ta publico bo por kopra tur de laatste un raport. Mensualmente, semanalmente, Banco Central ta saca su raportnan, saca su informacionnan. Nos mes di mesa bay riba nan website, baha nan, usa nan pa pa nos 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 siguidornan, nos lesadornan. Abo como parlamentario di puntra, dikon ta secreto? Wel, señora Jane Semeleer a bin a la nort, a la nort el a bin afo bisa bo, Tur kos ta públiko, tur kos ta riba website, tur kos nos ta papia ku gobièrnu i ku parlamento. Na na fin di manera el a bisa bo bai hasi bo huiswerk, pasobra el a manda parlamento informashon ta bon sa, pero bon ta traha. Nunka bon t'ei, anto yori ba bai hunga interesante dilanti hulandesnan, anto yori ba haña un state ketu nan a la Banco Central. Di señora Jane Semeleer, nos di norte ta no, en ta keda ketu. Ba kier keda bai keda ketu pasobra e ta politico, el a contesta bo y bai bo contesta y awoki ba sali riba binticuater ora cu ba haña bo contesta y ba keda Masha masha kens mes. A keda a bira un or mas 33 minuut. Permitim un rato di e parti comercial. Speed ta duna nos poco bon conseho comercial. Aki rato nos ta back. Ainda nos falta señor um, um, Edgar Vrolijk. Pa nos trece paso Speed a primintie que di pasa na 24 ora. Paso nan tur sa, nan ta odia 24 ora, pero nan no por sin 24 ora. Paso si bo no pasa den enfoke, niun hende no ta mira bo. Y tur boso Medianan, tur esnan ku boso ta duna flanel, danki prensa, premio, champaña, mimosa, unda nan ta awor na Hulanda pa entrevista bosnan? Ta bintikuater ora mes bo tin ku lidia kuné. Aki rato nos tin esei, nos tin AVB tambe, kòrda bon, ayer anochi nos kolega Brian Koolman tabata na na veld na Noord den un reunion, un reunion sorry, ku refrinan, refrinan a pone trabou abou atrobe despues ku e coach Neil Jansen, segun mi di la fama a bai ta pone riba lista pa sigui komo su trabou di entrenador despues ku el a yin den un konfrontashon ku un refri di kual el a dal e refri un mokete i e refri pèrdè un banda di wowo. Ta parse ku e refrinan no kier mas pa e tin kualkier partisipashon aktivo den futbòl na Aruba mas. I aunke ku e e organisashon deportivo a bisa tembe den un komunikado di prensa ku a tuma medida, aparentemente e medida tabata pa un tempu so i awoki e por reanudá su su labornan, pero e ora e refrinan bisa wèl nos no ta fluit wega mas tampoko. Pero aki rato nos ta papia ku un miembro di bestuur di AVB. Tur esaki mucho mas aki rato ora ku nos regresa. Aruba kòrda bon ku e vruchtenbrood for di Suriname tei anto bo ta haye na Super Do It Center i tambe na Simart. Bai busk'é e vruchtenbrood, e pan di Pasco ku bo ta bin ku a bin for di Surnam den Suriname Airways. Hopi dushi mes, ama purb'é i m'a gust'é. Dos biaha m'a kome kaba. I kòrda bon ku juice tan Impuls sabroso di ginger, ginger lime. I tambe bo ta haya e azeta di coco tambe cu ta unu hopi bon. I tambe tambe moringa powder tambe nan tin pa bo. Moringa powder pa bo mix den bo shake etc. Hopi bon mes. Yama nan 592 5257 ta e number di telefon. Bingo Aruba, ya bo sa, den un ambiente di bingo. Esei ta Bingo Aruba ku ta on ku su bingo di shen mil heldu. Give back bingo. Tu kumpra bo teket dies vel, seis chèns, shen florin p'e i weganan di miles di florin ku e ultimo wega di bintisinko mil heldu. Tambe Ultimate Landscaping. E matanan a yega for di Merka. E mata di Pasko tambe a yega. Bo tin ku bin trempan bin buska bo mata di Pasko. Bo sa e mata blachi kòrá, nechi? Esei ta na Ultimate, Ultimate Landscape na Nijhofstraat nan tine pa bo. Fire and Flames Barbecue Bar and Grill na King Plaza pronto lo habri p'e pueblo di Aruba. Fun Miles ta kòrda bo riba nan Fun Domino. Awoki Fun Miles ta rifando auto. Un Toyota Race nobo nobo bo tin chèns di gana. Renchi di diamanta bo tin chèns di gana 5000 eldu ku Kooyman. Ya, un gift card. Tambe 5000 eldu di Apex, un gift card tambe. Òf 100.000, 100.000 Fun Miles ku CMB. Tur esei ku Fun Domino ku Fun Miles. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku Christmas Plaza Aruba ta habrí. E ta habrí di nuebe ora di mainta pa nuebe ora di anochi i nan ta warda bo. Nan ta warda bo pa asina abo bin kumpra bo kersboom hole dushi, sabroso. Bo sa unda ta keda? Patras di Banco di Caribe. Riba Vondellaan pa boy kaminda patras di Banco di Caribe. Einan bo ta haye. Bai buska bo kersboom hole dushi na e miho prijs i mas yen. Bunita. Tambe dia nuebe di december e accion Limpi Limpi ta na Ballpark Crismo Angela for di y Nadi Cruz for di shete ora di mainta pa djesunor. E pueblo ta reaccionando bon ariba e accion Limpi Limpi cu tin actualmente. En voor degenen die in Nederland wonen, als je problemen hebt met je bloedsuikerspiegel, hoge triglyceriden of als je slecht cholesterol hoog is of je goede cholesterol laag is, bestel OxyPlus online op oxyplus.nl en ervaar het verschil met 4 capsules per dag. Zij ta OxyPlus. Nos ta bai break, ora ku nos bolbe, nos tin hopi informe mas pa bo. Sí, mi ta usando OxyPlus di aña pasá kaba i tambe e ta mowa ku e ta na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan. Local mi no tin prome, pues mi defensa hopi bon, e ta yuda mi den are'e i tambe ku mi muskulonan. Dor ku m'a kai aña pasá riba mi shoulder links i m'a wòrdu rekomendá purba Oxplus. Ora m'a purb'é m'a repará ku di bia mi por kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta rekomendá Oxplus i mi sé mi sa ku si el a yuda ami, e ta yuda otro hende tambe. Bai p'e i bin duna bo testimonio pasobra e ta traha sigur sigur, 100%. Oxi Plus na tur botica rond Aruba. Aruba! Bin celebra cu nos 70 aña di Carnaval. Seitar ta presenta A Tribute to 70 Years of Carnival Music. Carnival Music. Un concierto di gala cu boso no kier perde. Perde. Prepara bo mes pa biaha door di ritmonan y melodianan di nos cancionnan di Carnaval presenta pa un big band masha grandi mes acompañando nos local legends. Cu lo repasa shete decada di roadmarchnan di Aruba su Carnaval. Join nos 5 di januari den Renaissance Convention Center pa e evento historico aki. Ticketnan ta bai ta obtenibel via pay dot away pa solamente shen dollar. Shen dollar. Pa mas informacion sigui Seitar su event page riba nos pagina social di Facebook. Mata di tur tipo pa paden y pafó pa alegra bo cas, negoshi y area di trabou. Na bo luga di mata na San Nicolas, Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Tur loke bo ta buscando pa bo hardin, entre otro potchi, vitamina, hasta e miho guia pa bo mata bo flor y bo palo di fruta, na ordo nos tine pa bo. Pasa lihe cu henter e famia y probecha di e miho prijsnan riba mercado local. No tin otro! Aki nos tin mucho mas di loke bo ta kere. Nijhofstraat 12, San Nicolas, e location di Ultimate Landscaping. Ora bo risibí bo karchi di Fun Domino, habri esaki, raspa pa haña bo kódigo. Ku e kódigo bo ta partisipá pa gana premionan instantáneo manera Double Fun Miles, Bonus Fun Miles, artíkulonan grátis òf deskuentonan atraktivo di e partnersnan. Subi e wèpsait funmiles.net i klik riba e banner di Fun Domino. Klik riba e boton Play Now. Log in ku nòmber di usuario i tambe password. Kontrolá bo datosnan, email, isla, adrès di kas i number di telefòn. Despues, klik riba e boton di Verify Info. Klik riba e boton di Spin, meimei di e parasòl. Yena e kódigo i primi riba e boton di Submit. Ku suerte, lo bo gana un voucher digital! Fenómeno! Scratch, spin, match and win! Gana i kompartí alegria e Pasku aki. Hoi mas! Kumpra 75 florin òf mas, swipe bo karchi di Fun Miles i partisipá pa gana 250 florin pa kompras na Lee Sons, mas 2500 Fun Miles i tambe gift card di Lee Sons di 500 florin pa un fundashon lokal di bo eskohensia. E kampaña aki ta válido for di un di novèmber te ku 20 di desèmber. Compartí e alegria di e temporada mas dushi di aña ku Kooiman. Limpi, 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 limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta aida fo'i soño. Señora, sorry, nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo, desde awe, Te december ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trece bo sushi separa y tira nan afo completamente gratis. Separa bo sushi di metalnan, E-waste, desperdisio di konstrukshon resiklabel, green waste, desperdisio mesklá, i bishitá trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo kurá i Aruba limpi limpi. Bo desperdisio ta bo responsabilidat. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente kas. Limpi, limpi! E kalender binti bintikuater di Brasil Taekwondo Stichting ta di sirkulashon. Adkerí esun dibo pa únikamente 25 florin. Un kalender pa bo hogar, bo ofisina òf bo área di trabou. I kon pa bo tinele? Masha fásil. Tuma kontakto via di Facebook di Brasil Taekwondo Stichting òf manda un app na sinku seis kuater sesenta shete tres. Bo por hasi un transfer tambe na Banco di Caribe na e kuenta ocho trinta sesenta kuatro sero uno. Yuda bo tambe kumprando un òf mas kalender di Brasil Taekwondo Stichting pa asina nan kumpli ku nan meta di por rekoudá un bon fondo. A bira un or mas 43 minuut exacto ki nan den studio. Ora ku noticia kaba awe nos tin ku bai den ta koña mi kai lo ta Flasjestraat mi kisa e nan awe tin fiesta awe Mary Singh ku ta ex eh, secretario di parlamento di Aruba hopi aña Mary Singh awe cumpli un aña mas di bida. Mary, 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 masha masha pabien, laga sa ki ora por pasa, paso semper tin ko, ke men pa nos ta pendiente pa nos por pasa busca salu ku bolo awe di señora Mary Singh ku ta cumpli un aña mas di bida. Manera nos a bisa bo, señor Edgar Vrolijk, presidente di Parlamento di Aruba, ta na Hulanda tambe pa Interexpo, reunionnan Relashoná ku parlamentonan di Aruba, Kòrsou, di Sint Maarten, pero tambe tin hende di Boneiru i di Hulanda mes tambe presente. Politikonan hulandes tambe ta topa ku henter Reino den e evento aki ku tuma lugar na Nieuwspoort i nan na Den Haag, Hulanda. Speed, konta mi, bo ta para ban di nos amigo president di Staten? Konta, konta. Nos ta aki den e di dos dia di Interexpo. Na Hulanda, na Nieuwspoort, na Den Haag y nos ta hunto cu presidente di parlamento cu ta bay papia cu nos un rato y ta bay papia cu nos un rato splica riba e reunionnan djawe ta tin diferente discurso ayera tabata un hopi no dirigi riba nos isla pero awe si mas bien hopi cosnan cu por toca nos como Aruba y nos ta conversa cune Edgar Vrolijk y e ta bay conta nos un poco con e dia bay pa nan. Bon, bon dia Speed, sigur cu si, bon tardi aya na Aruba caba. E un dia fructuifero y un dia informativo, sigur nos por a wak señora Jane Semeleer tambe di Banco Central di Aruba papiando di nos situacion, nos a papia nos a wak CFT tambe ta touch tur nos isla, so nos a tene orador señor Eman tambe cu su pensamento y tambe ultimo kinanti e señor meneer ta di e Europese Staat etcetera. Kemento un dia cu nan a toca nos den Reino y sigur e parti financiero ta bin dilanti cada bes den tur e discursonan di CFT, di Jane Semeleer. i e uso di dokumentonan i eigenlijk nos mester perkurá pa nos finansa na òr. Ke men esei ta e punto ku ta tin i sigur si Eman a bai riba su lokual ke ta por bende na nan ku ta lokual un sosial ekonomisch plan pa Aruba i siguramente nos tur por a skucha i nos sa kiko unda e ke bai awor akinan pa asina ei nos tin un mihó konosementu di kiko e ta papiando pasobra promé ke esei bo no ta papia i awor nos haya un mihó bista kiko e ta papia di dje. Ya, awor aki ora ta papia di situacion di finanzas etcetera, toch a capta e speech di señora Jane Semeleer? Si, nos a capta el. El a referi hopi riba e leynan cu tin. Siguramente nos tin cu busca pa keda cla mas pronto posibel cu Hulanda. Na e momento aki nos tin cu bay bek Aruba y pasa e lafta, un dje voorwaarden cu tin pa por cunsa yega na e interes abou, pasobra esey lo costa nos un tiki mas pa aña. Tin ta bisa si cu bo wak e presupuesto binti binti kuater, segun mi tin tres i binti ocho miyon na interes cu ta algo hopi pisa y locual cu ta add on cu ta mi erbij na interes halto cu nos mester paga otro aña ta haci tiki mas dificil pa pais Aruba pa sigui inverti. Nos economia ta bayendo bon pero esey no ke men cu bo e placa cu bo por inverti bo por scap'e hacia otro caminda. Ke men mi ta kere nos ta riba bon pia ma papia cu diferente politiconan, instancianan y mi ta kere ba otro aña nos mester por logra termina Locual cu ta e situacion di toezicht completamente pa asina ey ora ey nos tambe por haya un interes abou cu ta beneficia e pueblo di Aruba. Den e caso aki Banco Central a laga sa den e su di den loke e señor a presenta, e presidente di Banco Central, cu nan tin añas ta conseha gobiernonan ariba loke ta e finan e financiamento etcetera y toch mi ta sinti cu e. Aseptá e interes haltu aki no tabata mihó deal, mihó desishon tumá di parti gobièrnu. No, wak, hopi añanan bin ta konsehá i nos por a skucha esei. Ta djawo, nos ta pidi diesinku, binti aña pasá konsehonan ka wòrdu warda di lachi, awo ki por a impedí tambe ku nos mester a el a bis'é tambe ku por a impedí di hasi si ta ta sa asta ku e situashon i ta ta mas kòrtiku Aruba rekuperá, por a tuma un otro diferente desishon di a bai fia ménos. Probablemente si Banko Sentral tambe por a absorbé poko di e fiansa ei tambe pasobra nan tin e fondo, esei tambe kisas lo por a hasi ku nos a fia ménos ku Hulanda i sigur si nos a sigui e konsehonan den pasado kaba den momento ku nos no tin un debe asina ku nos no mester ta awor ki ta mendigá pa un interes abou. Ke men nos a hasi esei, nos ta e gobernashon ta kontinuashon, nos tin aseptá erornan di tur, pero nos tin ku remedier si. I ta p'esei nos ta kinan tambe, ta p'esei mi ta tin diferente bishitanan pa atendé ku diferente hendenan ku tin influensia pa purba asina ei por yega na un interes mas abou i tambe ku perkurá pa nos gobièrnu perkurá pa solushoná e problema ki mas lia posibel. Awor gobernashon aktual a bin diferente okashon ta vosiferá algu di kwijtschelding. Mi ta sinti di parti avp na presentá un plan, por ehèmpel di e. Si paga e plaka ku ta bai, e debe ku nos tin ku Hulanda, bai den un pòt pa nos invertí den proyektonan na Aruba. Kiko bo mester pensa riba esaki? Bon, wèl nos pone asina ki nan mas skucha, hendenan sean papia di kwijtschelden, so nan ta kompará lokual ku ora bo tuma, lokual nan ta bai bèk na e situashon di binti dies ora ku a bin, dies dies dies, si, sòri, binti dies, dies dies dies, ora ku e RFT a bin na Kòrsou, Sint Maarten, unda ku a haya dispensashon, awe tambe nan a papia dje òngeveer tres punto ocho Biyon florin ka hay di dispensacion, anto pa bo tuma RFT e mester ta un deal miho tambe. Dus esey ta ta locual nan ta trece riba dje. Ami semper bo bay wak tuma e betoog na di IPCO ma pidi interes abou. Interes abou, inscribi nos leynan na interes abou cu ta beneficia nos pais Aruba. Y locual cu señor Eman a trece riba dje ta un plan cu eigenlijk el a bente den un bachi Rijkswet, cu mi no ta comprende tampoco, si ta un persona semper a bati bringa contra Rijkswet y awe el a bente pa e tres isla tuma un Rijkswet y E no ta bai zomaar, pasobra ta un consensus Rijkswet mester, so e meta bisa cu e plan ta algo grandi, e ta exigi hopi bureau, conocemento, en Hulanda, enton mester bai den un Rijkswet. E dus e e manera cu e ta pensa tambe di hinca e placa den un fondo, e laga nos compra otro bon, mi ta kere e nos a siña les cu e push cu ta cuida pisca, mi ta kere el a cuida e malo caba prome biaha, e biaha aki no ta hera pa cuida tampoco. E pensamento no ta malo, pero esun cu cuida e pisca ta e problema grandi cu tin na Aruba. I sigur e plan tambe riba dje bende den un Rijkswet, mi ta kere lo ta e miho plan pasobra e mes a bisa tambe ora kolega Seti a puntr'é si por por invertí tambe den CBS i Censo pa hasi mi trabou, e mes a bisa ku si, ke mi ta kere esei ta e kaminda ku enkele nos tin ku bai, invertí den CBS i Censo. Ya, awor kiko mas bosnan ta spera di henter e proseso aki? Bosnan ta kontra toezicht? No, no, nos por esei di principialmente cu no. Ta p'esei mes nos ta bay pasa e laf tambe. Nos a bisa semper cu nos kier wak den un bachi diferente. Y awor aki nan cu tur e cambio, ora bo wak e bon, no ta, e eigenlijk huridicamente esei tambe m'a trece den tur e caminda cu bo a discuti, huridicamente no mester otro opcion tampoco, pasobra e laf ta duna tur garanti, tur garantia di supervision. Y mane Nicolai a bisa sa e tin dos vinger de pap, e tin dos vinger, e tin djes vinger de pap. Pasobra bo ta e CFT ta un instancia hulandes, ken ta nombra e trahadónan ta e mesun Rijksministerraad y e Rijksministerraad tin tur decision pa tuma. Ke men asta pa bo cambi'é bo mester aprobacion di Rijksministerraad. Ke men esey pa nos eigenlijk ta suficiente, pa Hulanda kisas e no ta suficiente, pa otro miembronan di Eerste Kamer esey ta suficiente. Dus ban wak con e ta resulta. Pero nos mes como pais tin cu tuma, manera mi a combersa cu miembro di PVV, nos mes tin cu tuma nos mes un rumbo y esey cu e locual cu ta e laf ta e prome stap. Bo ta sinti cu prome cu binti binticuater lo hay un noticia cu interes lo worde baha? Si, ami ta kere cu si. Nos ta trahando serio, bo ta wak akinan trame un CFT ora ta menciona cu bo tin un surplus, bo ta bo finanzas ta basta na ordo, tin cono pa mehora. Y siguramente haciendo locual cu nos Parlamento a haci, atende cu nos responsabilidadnan manera debe ser, y sigur pasando e laf mi ta kere no tin motibo mas tampoco pa mantene e interesnan halto asina. Tabata presidente di Parlamento, Edgar Vrolijk, cu a caba di duna informacion na nos con nan a mira y kico ta e pensamento di nan fraccion tambe rond di henter e desaroyo. Hopi cos cu tin di haber cu Aruba, focus riba situacion financiero, Finanzas, financiamento, etcetera, etcetera, cu ta un tema tambe cu na Aruba ta hopi den discusion mirando un interes halto cu nos mester paga pa motibo di decisionnan politico cu ta wordo tuma. Esun cu ta paga, ta e pueblo ta paga. Akinan bo por a scucha tambe kico ta opinion y pensamento di president di parlamento cu ta sali for di e partido mep. Amo Speed, bo ta den bo hende nei, amo den bo map nei, imagina bo. Bai te Hulanda pa entrevista Gachi. Na Aruba bo ta bo ta bai te Hulanda, Den Haag, pa asina pueblo por mira tambe y sigui kiko ta e opinion di esnan ku ta na mando, pasobra nos a skucha diferente persona den oposishon e ultimo dianan aki, pero e realidad ta ku esnan na mando tin ku hasi kambio, tin ku vota y lo tin ku aplika lokual ku ta e relashon Un tiki nobo ku nos ta buskando awor aki den Reino den relashon entre Den Haag i Oranjestad. A bira un or mas 53 minuut, manera mi a kuminsá bisa bo mas trempan tabatin un insidente algun tempu pasá riba vèlt di di futbòl, anto por sierto tabata vèlt di òf tabata un wega di futbòl di mucha segun mi yu diesdos òf yu diestres si mi ta kiboká. Un wega di mucha y ta un wega amistoso segun mi tambe, no ta un wega oficial di AVB, pero e referee a fluit wega, e wega tabata un tiki rough, a saca un of dos futbolista, di mucha nan saka nan afo karchi kora y despues di wega un di e coachnan a bai reclama e referee riba su su forma di fluit wega of riba e decision cu el a tuma na momento cu el a saca su kaartjenan y esey a desemboca den un intercambio di palabra y despues a bira un partimento di sla. Den e proceso e referee a perde un banda di wowo y esey a causa awo un problema basta serio pasobra e refereenan no kier pa e coach specifico aki subi veld mas ora cu nan tey. En todo caso, ayer anochi a tuma lugar cu un reunion cu e refrinan y e directiva di Arubaanse Voetbal Bond, AVB, y nos tabata presente pa nos haña nan prome reaccion di kico ta kico. Mi ta kere e ta bisto cu ta tin un refrinan a laga nos ta bini asina pa protesta un bia mas y awenochi nos ta reuni cu nan di bia pa mira e importancia di e problema cu ta cu a surgi un bia mas. Den e kaso aki e problema ta basta menos si mester bisa y e reunion bai hopi hopi bon djis ku mi no por divulga mucho ku mirando ku nos tin ku kaba di yega na otro y y pa mañan mi ta kere nan tambe ta bai bek den nan seno pa nos tin un update y e kos mas importante ta pa e futbol por kontinua. E refnan ta preocupa? Preocupa si mirando ku a ricibi un nomber di asina riba un weste formulier, nan a mira cu e persona envolvi den accidente anterior ta riba dje y awor nos tin cu djis caba di ricibi informacion oficial kico tur por a bay robes. AVB ta tin contacto cu e club caba y nos ta djis wardando e informacion pa asina nos por yega na bek na otro y tur cos por continua. Mucho por bo bisa, wega den momentonan aki ta bay sigui of bo sta pendiente di confirmacion etcetera? Tin e momentonan aki weganan ta para naturalmente pasobra nos tin cu warda kico e refereenan tambe ta dicidi, nan tambe ta wardando di nos, nos tambe ta wardando informacion tambe di e club. Brian, mi tin cu bisa esaki si, nos a un meeting cu a bay hopi hopi profesional si, refereenan ta comprende nos banda, nos ta comprende nan banda y di otro banda nos ta djis wardando e reaccion manera bo a cabi bisa pa nos hinga tur cos den otro pa asina tur cos por continua. Asina por nos a haña un prome informacion di parti di e miembro di AVB. Nan lo sigui na mesa, negociacionnan lo sigui entre e directiva y e refereenan. Paso na cierto momento e realidad ta cu sin futbolista no tin futbol, pero sin referee tampoco no tin futbol. Ke men nos tur mester di otro, e coach, e e hungador, e futbolista, E fanátikonan, e rèfri, AVB, tur mester por ta riba mesun liña pa asina bala por lora sin ningun problema. Tin un or mas 56 minuut, señor Miguel Mansur, tambe di e frakshon Akshon 21, tambe ta presente na e momentonan aki na Hulanda i nos a kombersá kuné tambe despues di e reunionnan largo ku a tuma lugar awe na Madre Patria. Ariba di dos dia di Inter Expo na Den Haag aki den Nieuwspoort nos ta hunto cu Miguel Manzoor, ta lider di partido Accion 21. E ta aki, e ta sinta den prome rey, pasobra e ta volg delaster un presentacion masha di cerca y caminda cu tin pregunta e ta los su preguntanan tambe pa asina haya sa mas di tur loke ta pasando, principalmente riba loke tin di haber cu cosnan cu ta toca entre otro Aruba. Señor Mansour, awe tres presentacion ta tin awe o mas cu tres, ta tin señora di Banco Central, ta tin esnan di CFT, señor Mike Eman tambe a dirigi su mes y otronan, pero conta nos un poco riba loke ta toca nos mas, nos isla, con bo a volg esaki, con bo a volg e presentacion di e presidente di Banco Central, con bo a volg e presentacion entre otro di CFT, etcetera, etcetera. Dus si un dia mas interesante, esakinan ta mas den mi area cu onderwijs. President di Banco Central señora Semeleer a hiba un presentacion, el a boga enanan pa un interes mas favorabel, el a purba masha cuidadosamente di no tuma un posicion voor of tegen e LAFT of RAft, pero si advoca pa un interes mas abou, cu ta nos ta haña esey via e RAft. Tambe nos a tende papia cu Centrale Bank tin hopi aña ta recomenda un equivalente di un begrotingskamer, dus con pa haci e sistema mas robusto. Ma haci señora Semeleer un pregunta cu e no a contesta, cu. si e checks and balances nan den nos sistema democratico a stop di funciona. E hecho cu nos a caba den e situacion cu nos ta den, ke mene checks and balances entre e parti legislativo y e parti ehecutivo no ta ta funcionando bon. E no a contesta esey. Nos a tin presentacion di CFT hopi hopi interesante cu ta mustra bon e trayecto di e seis islanan unda nan ta para y unda nos mester bay. Look, un di e puntonan cu e ta pone ta cu e. E rekomendashon ta pa un gobièrnu gasta por lo ménos kuatro 4% di su GDP na invershon. Tur e islanan ta bou djesei, Aruba ta hopi bou djesei. Esei ta un dje remarkanan tambe den e komentarionan di CFT. Gobièrnu a disidí di hisa su gastunan pa 75 mion florin na riba presupuesto 2024, entre otro gastunan di personel, goederen en diensten, subsidie, Rentelasten, tur esei ta subi, pero ta bisa e 75 mion florin bo por a hink'é den invershon. Dus e ta un oportunidat pèrdí ku mi ta haña hopi lamentabel ku gobièrnu mep rais a opta pa gasta mas nan mes lugar di invertí den pais Aruba. Dus e ta algu ku sigur nos mester kambia di direkshon. Tambe nos ta tin presentashon di señor Eman. Di Paso Social Cultureel Planbureau. Ma e hopi interesante, mi ta tin un par di pregunta p'e. Un di nan ta con e ta verwacht cu esaki lo wordo ancra den nos sistema. Si e ta verwacht pa e ta un instituto di Reino mescos cu CFT y consecuentemente financia pa Reino y por ta cu un oficina na Aruba. Mi ta kere un un formacion asina sigur lo ta beneficioso. Mi ta comprende su interes pa wak pa nos haya un perspectiva. Pasobra awor aki CFT ta ta toets nos. Of tin overzicht financiero, nos no tin un overzicht di nos programanan social, di e programanan cultural. Den ultimo reunion di Staten algun miembro di oposicion a bin cu tres mocion pa entre otro por ehempel laga un partido independiente huzga social crisisplan caminda 37 miyon a wordo gasta pero e resultadonan djesey ta ta marginal of e mehoracion ta ta marginal. Dus sigur esey lo ta beneficioso pa nos tin e angulo ey tambe. Obviamente e disiplina finansiero no por varia djesei pasobra ora bo ta kore un deficit bo ta fia di futuro pa biba mihó awe i laga e kuenta pa mañan. Dus buska un kombinashon ku un balans entre ya e maneho finansiero prudente i e nesesidatnan di nos sosiedat sigur lo ta bon bini. Dus ya esei ta ta hopi interesante. Nos ta tin un otro presentashon tambe di un meneer tokante e islanan i nan Formacion den Union Europeo riba e parti marco legal, dus e lidstaat ta Koninkrijk, dus basicamente nos tur ta, e no ta Hulanda, ta Koninkrijk, pero como nos tin LGO status, nos no ta cay den tur e regelingnan di e interne market, so e tin bentaha y desbentaha, nos no tin mes, nos no tin acceso mes facil na fondonan Europeo. Lo duna ehempel di Sint Barts por ehempel cu a bay di LGO pa UPG bek pa LGO, Pero e otro islanan frances ta haña hopi mas placa pasobra nan ta UPG, dus esey ta algo por ta den e proximo gobernacion mester bay explora e bentaha y desbentahanan di of si nos mester explora si ta bentahoso pa kisas bolbe explora e e cuenta di UPG. Dus ya un dia hopi interesante, hopi hopi riba e parti financiero, hopi riba futuro ya di nos isla y con nos por miho sirbi nos ciudadanonan. Pero mientras tanto mi ta sinti cu gobierno ta interpreta cu cos ta bon den nan gobernacion etcetera etcetera cu a ta papia di surplus yen di cos nan ta pinte co masha bunita mes pero ayfo den pueblo situacion no ta asina mi ta sinti pasobra situacion ta dificil pa diferente accion cu gobierno mi a tuma. Si, situacion ta hopi dificil dus mi mes ta bishita no cas atrobe y bo ta wak e situacion e hendenan ta hopi preta cu placa dus hopi biaha ta importante pa e votador ta ta consciente cu hopi dje partidonan ta bezig cu un show politico y especialmente pa nan partido pero e cos ta funciona tambe pa riba esnan partidista cu kico cu pasa nan ta vota pa e mesun partido dus nan ta kere kico cu bin afo pero realmente ya e situacion ta complica Kamer van Koophandel a identifica cu 27% di hogarnan ta bou awa dus nos por miho atrobe nos tin un economia basta grandi cu un poblacion di 107 mil no tin pakico tin pobresa na Aruba. Si tambe ta un dje cosnan cu m'a trece. Dios dilanti awor ki turismo ta nos industria principal. E di dos industria mas grandi na Aruba ta gobierno. Dus esey ta pafó di ekilibrio. Nos mester krea un situashon ku komersio por floresé atrobe, ku pueblo por sobrebibí i tur esei mi ta spera lo bin den e próksimo gobernashon. Danki. Ta palabranan di señor Miguel Manzur awe na final ya kaba praktikamente di e Inter Expo aki na Nieuwspoort na Den Haag. Nos ta keda pendiente pa mas informashon ku ta biniendo aki for di Hulanda. Danki p'e pase bek Speed Andrade for di Den Haag, Hulanda. Mientrastanto e imagennan ku bo ta mirando riba pantaya no mientra aki na e parti final ta un detenshon ku a kabi tuma lugar algun minuut pasá den e den e distrikto di Nort na Palm Beach. Nos informenan ta bisa ku un rato pasá lo ta tin un problema di pareha, un hende hòmber ku hende muhé a haña un problema na kas, e hòmber lo a saka kuchú pa su pareha. I despues di esei, ora ku a bis'é ku a yama polis, e hòmber a bana awa. El a kore, esei bo ta mira e oki ta drentando, di kabes abou, tin bèrgwensa. Un ratu pasá el a tòrna muhé na kas, awor e ta kabes abou sin bèrgwensa pa hende mir'é. El a el a bringa ku e muhé, maltrat'é, aparentemente ta un konosí di polis, nan ta yam'é payaso. Esaki a sosodé den Palm Beach. Momento ku polis a yega e kas, a resultá ku el a bana awa kaba i no a No a tarda mucho cu a drenta informacion cu el a drenta den un mini market den e bario di Montserrat y e tabata cu un cuchu den man. Polis a yega mesora na e mini market y nan a ordene pa benta e cuchu abou paso si no nan ta tir'e. Y el a benta e cuchu abou y nan nan a detene mesora buye y a hink'e den auto di polis y mientras tanto a invita e señor tambe ori pa bay warda y corda bay warda y entrega un keho pasobra esey lamentablemente ta pasa demasiado biaha nan ta yama polis, polis ta bin bay ke homber e muhe no ta entrega keho y consecuentemente ori fiscal tin cu laga e homber bay pasobra no tin un keho entrega contra dje ke menos a spera cu e Víktima den e kaso ki bai wari polis i entregá un keho di maltrato, bo ta bo ta bai hospital, bo ta buska un prueba di maltrato, un dòkter, pa asina ku polisnan por traha. Pasobra esei nan ta bisa, ah, polis a lag'é bai kaba, fiskal no ta sirbi, Ministerio Públiko, pero shon, si bo no entregá un keho, e persona ta sali liber. Bo tin ku entregá un keho i i i i tambe kisas pa e señora, kada biahe ku nan ki pasa bo ta entregá un keho. Ku nan ser'é òf no, pero bo ta entregá un keho. Pasobra un dia un kos bai fout, e ora e fiskal por bisa hues, wak, tantu biahe hòmber hasi mi ku tantu keho tin, anto e ora nan ta suma tur, anto e ora ta haña un kos reimo pa keda wardá un ratu. Pero mientrastanto, den e momentonan aki e payaso ta, manda e payaso ta detení, ta den man di hustisia despues di a maltratá su pareha na kas i tabata kana rònt ku un kuchú. Mi no sa si el a hasi algu, aparentemente no, pero el a menasá su pareha tambe ku un kuchú. Tin dos or mas cinco minuut aki nan den studio. Nos a yega na e parti final tambe nos informenan pa awe djaweps. Awe nos ta loke nan ta yama na bon hulandes nos ta un kleine vrijdag. Bo ta comprende? Nos ta pre fin di siman, un fin di siman grandi cu e concierto di Romeo Santos. Manera bo sa 24 ora a rifa dos ticket di VIP pa dos persona ku ta sigui nos di Kòrsou, ku ta follow nos di Kòrsou, e pareha, un pareha a gana na Kòrsou i tambe na Boneiru, señor Philip Bernabela na Kòrsou e yama Morales, señora Morales a gana e premio i i i awe tardi tur dos ta yega òf tur kuater persona ta yega, dos hende for di Boneiru, dos hende for di Kòrsou ta yega Aruba pa asina nan ta Den e ambiente di Romeo Santos, nan ta bay sigui Romeo Santos di cerca, nan ta djasabra den y despues di fin di siman nan ta regresa nan isla natal bek. Nos ta yama nan tur dos, tur cuatro pabien. Danki pa sigui nos, danki pa ta pendiente di 24 ora dot com. Nos tambe ta masha feliz pa tin bosnan cerca nos aki como ganadornan di nos premio di Romeo Santos. Nos ta invita bo keda pendiente y nos ta invita bo tambe si bo tin famia na Hulanda etcetera avisa nan pa nan follow 24 ora. Follow nos, like nos pagina di Facebook dikon pasobra nos ta bay rifa un pasashi for di Hulanda pa bin Aruba pa pasa Pasco, Aña Nobo y Fakkel. E e estadia bo medio keda asina kai mama ku papa pero e pasashi ku ta ta basta pika esnan ku ta biba na Hulanda sa bo por gana un. Kon bo ta gan'é? Bo mester djis follow nos pagina i like. Bo mester like niun post nada. Ta bai riba e pagina bo tin e tres botonnan. E tres puntonan bo ta bai riba dje, bo ta follow e pagina. I tur hende ku ta follow tin un chèns di gana. Nos ta bai tin mas informashon den e dianan aki nos dilanti. Promé ku fin di aña nos a trese un rubiano òf un persona ku ta biba na Hulanda, bo mester ta biba na Hulanda i nos ta bai regalá un ticket retour di Amsterdam pa Oranjestad i Oranjestad bèk pa Amsterdam. A bira dos or mas shete minuut. Nos yama bo danki pa bo sintonia di tur dia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin varios opshon unda pa bo sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos ta yama bo danki. Nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá hopi ku tur merdia bo tei klabá manera bolo preto na bruid riba Enfoke atrabes di bo guia 88.9 atrabes di YouTube òf riba página di Facebook òf riba 24 ora dot com tambe. Danki pa bo sintonia i te mañan djabièrna unda nos tin mas informashon na e mesun ora i na e mesun emisora. Te mañan. Bo tin problema ku insekto? Bo tin problema ku sangura, kakalaka, fruminga, raton, djaka? Awel, no ta problema. Primito Pest Control ta e raton matadó. 588 4000. Yama nos awe pa nos bin yuda bo. Nos ta bin kaba ku tur insekto. Òf bin na nos kiosko, kumpra insektisida bo mes, nos ta yuda bo tambe. Nos ta splika bo kon ta traha kuné i bo mes por hasi e trabou pa kaba ku insektonan ku tur molèster pa bo. Primito Pest Control ta warda ariba bo. Meskos mi ke rekordá bo ariba Wine and Dine, e restorant di Wine and Dine, restorantnan di Wine and Dine. Surfside Beach Bar ta un di nan, pabou di kura di airport. Café de Plaza tin tremendo kuminda. Ke pasa? Sabroso e restaurant aki ta i hopi chic i elegante. Tambe den e area di hotel bo ta haya Fishes and More. Bo ta haya tambe, si bo ta desea, bo por pasa un rato i bo ta haya tambe Salt and Pepper ku tin un bon desayuno. Tremendo steak, merdia bo por come tambe y anochi. Tambe bo por pasa den e area di Mumba y Hadicurari cu tin desayuno, lunch y dinner y tambe si bo kier bo por goza un tiki den Mumba cu e ambiente cu nan tin. Restaurante di Wine and Dine. Dental Solution Dental Solution a bira E clinica dental di mas moderno pero tambe di e famosonan na Aruba. Sí, bo por laga traha um, bo por hasi implante di djente, hasi limpieza di djente, nan tin e precision y perfeccion pa implante di djente. P'esei mes, yama nan awe 585 32 55 No cana sin djente den bo boca. Bo djente a kibra, esei ke men mundo a caba. Nan ta pone implante pa bo, tur cos ta keda nechi mescos. P'esei tuma contacto cu nan awe mes y haci bo djentenan tambe blanco blanco. Ta parti di e servicio cu nan ta haci pa bo na Dental Solution. Gloria tambe t'ei pa bo. Bo sa cu na Gloria bo por yega den un ambiente ban topa na Gloria, style asina. Ku famia, ku amistatnan, ku pareha i fo'i mainta kaba bo kòfi tei. Bo kòfi sabroso tei aya na Starbucks. Bo ta haya Lettuce Eat, bo ta haya Pizza Pizza, bo ta haya ice cream, Olive Garden, PF Chang, Stay and Play pa e muchanan por hunga. The movies tambe t'ey. Ke men bou djun dak ta topa bo tin ku bai topa i kla ta. Nos tin yen aktividat i hopi lugá pa kome dushi asina aki aya na Gloria. Nos ta warda ariba bo. Airtec ta keda na Curistad dos. Einan bo ta haya un airco na bon prijs. Bin kumpra bo airco. Yama nan awe 583 9944. Ba haya bo regalo di Pasco. Awel. Un bai un zak geld extra, awel bai kumpra bo airco awo pa bo biba bon. Cool Christmas e ta! Esei ta ku AirTag ku ta warda ariba bo pa asina bende bo e airco. Clyde tin luga kaminda ku bo por drecha bo kabei, kambia koló di bo kabei, kambia estilo di bo kabei i pa mucha i pa adulto. Asta tin un aktividat, por ehèmpel un boda, nos t'ei pa atendé ku e kabei di e momento ei di boda pa nos yuda bosnan. Esei ta ku Clyde, ku ta kambia asta di spesialista den koló di kabei. Asina ta pasa serka nan òf tuma kontakto ku nan na 583 07 00. Apex! Apex! ta keda na Barcadera. Einan bo por haya cement fresco fresco empaketa na Aruba mes. Tambe na Apex bo ta haya bloki, pavers, santo y nos ta deliver pa bo tambe. Esey ta Apex su servicio. Post Aruba NV. Abo ta interesa den e servicio di bode, courier, etc. Pa bo compania? Un servicio corporativo? Awel, haci uso di e servicio aki di Post Aruba NV. Nos tine pa bo. Y bo ke shop online? E-post. Bo por shop online cu e-post unda cu ta. Bo por shop online y unda cu ta nos ta bin trece loke cu abo a cumpra. Un seis sinku, esei ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un accidente, yama un seis sinku. Nan ta bin documentá e accidente cu bo vehiculo, tur cos ta bay na e seguro y ora abo yega, tur informacion t'ey documentá cu potret y e proceso pa drecha ta bay mas rapido danki na e trabou cu un seis sinku di forenses a haci. Smart System Security tin e alarma y camera de seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Biba sigur, biba trankil. Esey ta cu Smart Systems Security. Yama nan awe, 588 4259, Kòrda ku nan tin patruyanan riba kaya, patruyanan ku ta yega mesora si algu aktivá. Esey ta danki tambe na e servisio bon ku nan tin na Smart System Security. A to Z, Roof and Home Restorations. Tende brother, abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, awa ta lèk, tur kos ta daña den lugá, muha, kousa daño, wèl bo tin ku yama e dòkternan di dak. I esei ta A to Z. 741 48 10. Laga nan bin drecha dak, laga nan bin kontrolá e dak. I si algo ta malu nan ta drech'é mesora pa evitá ku bo ta haña bo den problema i gastunan innesesario. 7 41 48 10 pa drecha dak. Atco Heavy Equipment. Abo tin ekiponan pisá. Abo mester ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, pa hiba un container di un lugá pa otro? Hasi uso di e servisio di Atco Heavy Equipment. Hopi aña caba, decadanan nan ta existi dunando servicio cu tur confiansa n'e pueblo di Aruba. Nagico woke tin un campaña cu mailbox raffle. Bo ta gana premio cada polisa ta participa un biaha. P'esey mes, bin seca nos. Bin, bo por haya hasta un aña di gasolin cu e campaña aki di Nagico. E set on this ta di office system. Si abo mester un stoel di oficina pa bo sinta rustig, cuida bo lomba, no ta problema. Pasobra bo ta bay na Office Systems Aruba y nan tin e set on this pa bo. Esey ta Office Systems Aruba. Y tur cos pa oficina tambe tin. Servicio personal hopi amabel. Tremendo servicio. Frankrijkstraat dies, eynan e ta keda, nan ta warda bo y hopi cos mas nan tin pa bo administratie ta up to date na Office Systems Aruba. CarQuest, si abo buscando oil filter, fuel filter, air filter, azeta, wiper, tapijt pa auto, tapi wiel, Tur kos, pito pa auto, bombiyo, bin seka nos. Bin seka nos na CarQuest. Bo mester verf pa supla auto na e koló ku abo gusta. Nos tin tur e kolónan, abo ta kis un. I nos ta traha e verf pa bo. Tambe, esei ta na CarQuest. Si bo ke, bo tin un vehíkulo, e ta pará, e no ta kore, nos por order e piesa pa bo, pa bo vehíkulo subi kaminda bèk. Bin seka nos na CarQuest. Nos ta bende taira i nos ta instalá taira tambe. Bateria tambe nos ta bende. Tur esei na CarQuest. Festa Garden Branch ta keda pariba di Wendy's na Boulevard pa bou di Digicel na Boulevard. Einan bo ta haya e ticketnan ku bo mester pa bo bai biaha. Si bo ke bai biaha, buska bo ticket na Festa Garden Branch ku un kontakto personal. Bo ta sinti einan, nan ta bende bo e ticket. I nan por hasi kambio si bo ta deseá despues, pasobra si bo bai kumpra online bo tin ku wara un eternidat na telefon, anan mes ta handle tur kos pa bo. Tremendo servicio. Fast ticket den branch. Si bo tin carga bo manda entre Aruba, Corsou cu Boneiru, no ta problema. Pasobra tin un Inter Island Express caminda fast tin su mes un avion, fast, 5880640. Carga, documento entre Aruba, Corsou cu Boneiru. Esey ta loke nos ta hiba. Blossoms, tene aki, ainda bo ta on pa Christmas dinner? Awel no ta problema. Blossoms ta warda riba bo. 586 Tres tres ocho ocho ta e number di telefon. Blossoms tin. Awor aki un menu, Chinese menu, Christmas menu. Y nan tin tambe un Chinese hibachi menu, Christmas dinner, hibachi. Tur esey nan tin pa bo na Blossoms. Reserva awe, 586 3388. Ecogas tin bo boter di gas. Abo awor bo bay na San Nicolas tambe, patras di e planta di refresco. Bo sa e planta di refresco cu ta tin na San Nicolas, Bernastraat. Prome ku bo yega wadi polis, un shen meter, bo ta bai rechts, bo ta bai haya Ecogas na San Nicolas. I bo ta haya Ecogas na Tangi Flip. Paga na bentana, akinan tambe tin drive thru. I nan mes ta saka e bòter i pone e bòter pa bo. Na Tangi Flip bo ta haya Oswin Felipa ta pone e bòter pa bo. Pariba bo ta haya un jefrou ta hasi esei pa bo. Un mucha muhé ta bes ta saka e bòter di gas bashí pone e bòter di gas yen pa bo. Tremendo servicio, Eco Gas awor tambe na San Nicolas cu su boternan di gas. Nos ta bay continua cu mas informe p'e comunidad di Aruba.